Ya o te toe o falofa ma whaatano whātu le whaafonga mai o le tātou te nuu i le nei vāenga le awhiawhi. Ma lo le seifua manuia ma lo fo i le wha ma no losi whi au mga luenga. Ea pe ona ngapa tia i le tātou te nuu i le nei fo i vai aso e maise. O le tawalunga i whi au mga luenga le tātou te nuu i le ngā lulu le whai unga le nei vai aso. Ea i le aso tai au ma le aso sa whai le nei niau ma lo longa wha polofesa. Ia pe afa pe te le fai ngā ruenga i le fai ungo le vai aso. Ia ma le whaatalo whamasani pe ona i le tātou porkalame nei. Ina watu taula le telo fe au mga ruenga. Sa fia ngai ma tātou mai lava le vai aso. Ia le ngata fo i leo niso nei tau ainga sa fia ngai ma wha lave lave. Ia o porkalame wha ngā solo i totono ma futanga. Ia maiseo e ka le sia ma wha la potpotonga. Ia pe ona iai fuafuanga ma porkalame whaata titia o le nei fo i vai aso. Ia wai uina ua mai a ia ma uma i le lofa maleanga le leo le tua tel tonu sa a mataine le fia ia whai ui le manuia fo i ele vi inga ma le whaatai le tua sili ai ia ona vi ia le lofa maleanga le leo le tua. Ma he a whea mga luenga le nei vai aso i ui lava fo i e niso i tātou o la e whea ngai mai o le tino. E foi niso i lantu a mata ona maua le ngase ia po le mai e masani tātou li tau malulu o le furu. Ia a le ise me o iei o lo soifua le tua o ia fo mai sili mo tātou tangata. Maua i le ola, maua le malo se wha wawai a tātou whi amunga luenga pei ona masani ai. Wha malo matolo pulo ia te oe. Pe a wha pena le leile vai aso o e usu. E oe. Ia mahalore ngā lue, mahalore wha malolosi, le se mea maua ma se file mu. A le afu le moaulu, ma ki ngā inga, ia ele tali mai foi i se tūlanga le lei, ia i te tonu o lo a inga, mai se lo tau mawhainga o siau whanau, ia manai o tātou mātua lo whaaburi mai le tātou tino o Samoa. Whantalo whatoila le Radio Samoa, Sfilima Vitoru a moi le ava ma le whanaro, malolo si fumanuia, malo fo i le tawatai, ia male ala usu i whea mga ruenga pio na masani ai a makanga wha masani tātou wano te maitawina o whaisi malu ruo ka kouso le vai aso ran kengi a wako marange vai aso ia mana ia le nai wha masani i o tātou tino ia a tātou tele i o atu le tau e vela i le malu ruo ia o nga mako i ka kofiu fo i le mimingi ia a mana e fo isi whasi malu ruo le o somale nei teimi ia e tātou te wha masani ai ia ale yo le temi fa pena ona makau ki ele saur marulu fa matafeto mal teu tu le tofa ia se man francisione le ngata foi le ata o severe mal tanto por clambe pe ona yai ia le manava o nga luenga o le nei foi aso faraile ia tel tonu na te lunga la wala staimi ia po 9 minute luma o se atu le sia po le atu lango ele tanto na traffic mal feo inga tanto tavale ile manava i o whea mga luenga o le nei aso ia e malolo si fumanuia malo fo le tawata ia te o tau o lo whapinaro mauma le tanto proklame ile nei fo i vanga le awhiawhi malolo si fumanuia le nei fo i aso Friday. Na o ta ua i le tanto proklame o le aso lulu na se ima vai atu nei ta pena i se si itanga o le asi e le kau o le pingsingi a whailawa e laku ngei e tilu atu le tau o le pingsingi walulunga e mafua mai fitawinga le faia ia la vaenga i o tano Trump ia ma isala elu ma o Iran e o vaenga ralenga la mo vai ia ku tengsingi sama le masangi ngo ufa ngainga ia walua ta la fitu tas ia pe yo oliva limana ia masalo la ava pe la walu lunga oliva lima le lua ka la fiku kas ia masalo la oliva kasi por se me le lua ka la ongo ia pe se me fa pena pe lua tala lima masene e o le kiso ia fa pena foi le la wa mata ona nga i lunga le tulanga o le taunga ta o le pensidi mo tanto e mafua mai e le tau o lo fanga solo i le temi le nei le tanto por kalambe le solulu ia ma o failo to ia to a fai e ma fai ana esa vali failo fa tau ia ma ngai nga se fera pensinga ke alu i te finga ruenga ia ma alu ai le lotu ia mai se fufuanga na ia inga appointment na tamama tina fo mai ava pe ngai lu mai fo ro fa le teri la ai wa nga wa makanga lu ngar ka ul ka ko pensingi masalo se o le vai aso football fa ngar fa nge vai aso e ke la ku le ka ul ka ko mo fo le ai mo ngi si le import mai fa
ke ra ku alu fo i lunga ka nga facility le fa ka woro ile mai ka ko mo mai o Iran o le ai mo ngi ka ko mo le me walu ka mo le ko ngi lu fa ka mo o ka ko foi fai ma ka ko kong pe ngai fa lo ia ka ko ke wai o le me ma ka ki le wai ia wa pule a foi ale fa lo ia malanga ka e tulanga na wai ia ai o le tulanga pe o ne ye tatou ia se fe pensing idea fanga se uso o tani la ke ro ka vale se uso e maka ukia le pensing ide fanga ona ye la ku pensing la ka man mele ngai ngalu bona yo ngalu bona o la le I afa le ka vale ko mai le afa le la lo fa male afa ai ele fa la ila ku pensing la ko alo vaku ten o mea kari ke vo I ingi ange o e vono le kai avia tu vai dato tempo le want to lose for 1 minuto o te leono la sa ku ko le nei afia fi manta ngo fi manga ia le afia fi savari io savari ia facing fa malo skingo ia matulanga no le fale io le alaisa fu ia mar pidikaki umbale fia la ko le ia se vesi ya ma musica radio Samoa Flima i vetoro amo ile nei fu vanga le fia fin 9 minuti tanto riporti per una wala Take it slow, killing me for show. So professional, got me staring like
mawhaina i o na whaatau atu top up ale Digicel i lunga o le upenga tafa ilangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo aise leni i le MyCash ale Digicel i Samoa, tonga Fiji, mawaru atu i le na o le 5 tala. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau top up ale Digicel. Pe lafo i fo i sau tupe i le MyCash ale Digicel Samoa, tonga Fiji, mawaru atu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga i le mai ai o le tausanga whaale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Fafaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. O lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. Lau tula mele tanto temi le wanti luas fulfitu minuta da tan leo le fitu tan fitu se va inga le tue fa salawino tanto tala mai Samoa se mele tanto por klame ya e se va inga ilungo le tanto wala male feo inga le tanto tenu wala manavo fe am ngalwenga ya ole nei fu va inga le afia fiolona aso forile solonga le lei feo inga mo le tanto tenu le nei va inga le afia file ai se fa la lave o fa pena na lipotia mai ia a whapeo nei po local vaenga le nai tanga ia tu iai o no sai ia ono na o tau whai mai ma nawa uma ia ma ngaki e loi le whale ia awala le a velo fia va velu le whale ma me te leu sita ia le tu la fono lunga le awala te leu sita ilo le tu la fono le awala e la velo ia tu avano ile isi ave tavale ia ma vai tato moli fa mole sawa fa tapula ina pi o yai o le tulanga na te tau na mata li tato ilunga le awala ngai mele tato city le vai atu faisi polocal vaenga le na ile si tu le south and bounce motorways ia pi o yai tato ia la o solonga le leifo inga tato tavale paule vaenga le tava ia tu ia o fa itu le ia se uso ia den le alu le ngai no show ilunga le tato wala la papa poloka le kikil vaanga le na pasi rola wala lau papa ia solonga le leifeo inga tatu ta vale mai anga ia tu iloi o ia ile lafa i tu pe o ni ia ale to telo le tatu tinu o lo alala mapapa awai ila ngai mali tatu mleva lele poloka le titi lungo le tatu anga email mleva lele fanga solo mai mato ni manukau manrewa fanga solo kuita kanini ia matulanga pe o ni papa kura anga ia tunai o tahu fa pena fo ia o tara le ngata fo lea o le alunga East Tamaki fanga solo tunai Mount Wellington o le Afram nai Mount Wellington fanga solo 29 Silver Park faisi po local vaanga na ya ma fanga solo tuai ilunga EGI ya pe ona ia le feo inga le tanto tilu le nei vanga le fiafi fai tu le wese vai atu mai tawatu so longa le nga o le vanga le anga ia tu le Afram nai Lincoln Road na tau poloka le jiti a lo le feo inga tatu ta vale pe ona yai ya ma le reporti pe ona o maya ele tatu traffic ile nei fo vanga le fiafi tulanga la na lo ile tatu reporti so longa le se fa le reporti mai mo tatu ya wale feo inga tatu ta vale ya ma manava yo fe am ngalwenga ale pa ia male mamaltale o le tatu antuno Samal tatu porklame fa talo fom fa firaine tatu wo mai pa angale mafuta mai lungo le tatu porklame sina leo lungo le tanto YouTube channel malo sina fa tel fa tasimai da fa mo sa man wi FM ngalwenga Jacinta ma talo fa tel fa tasimai le ya fiafi ya le ngata folia Cecilia tunga mala malo le usu Cilia alo fa tu mo e marainga salu fata fiti sei fu man wi salu alo fatu ya fa tel fa tasimai le vanga le fiafi mal tanto porklame so ya dan le ngata folia mana me ya vona le mafuta militanto por clame el faitulia no show awala la papa ya ma le tato maftanga le ne fiafi sai folau afle aliva ma lo le sui fumluia sai folau fa tel fa tasimai
Jau soia fa'afauina Tanielu Damen. Alofa atu fa'afauina. Fa'aftail fa'atasimaile ngata fo'ile ia o le sunga le li kia kongo mangu malo lave nanai. Alofa atu brother. Fa'aftail fa'atasimaile ni fiafi te Vinci Leonard. Ia mai la tau malava pe on maumali tanto proklame fa'atalo fatu le tautua. Ale radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia mo oile nei vanga le afiafi. Ole ave taxi makau kia. Le vau polo pauli yoelu unga po se fumaruia brother. Alofa tu mo e manuia foi fa ngalenga. Ole nei foi vanga. Ole afiafi. Ole ulupo lava, ole ulupo. Ele fa ailonga ina oni ulupo. Ole ulupo lava, ole ulupo. Hey, ulupo. Ole ulupo lava, ole ulupo. Ele fa ailonga ina oni ulupo. Ole ulupo lava, ole ulupo.
fianga sufi floi mo tatou le nei foi vanga le fiafi male tautua le radio Samoa Fliba i vatolu amo fatalo fatu le tanto por kalame ya Nicola unu soifua manuia Nicola unu le mafuta mai sini au setalia Ronnie Soti soifua manuia Ronnie allo fantu mo e fatai le fata simai le nei foi vanga ole a fiafi male tanto por kalame sa o solo le pes mo kele au popo o le lo ia le ke le popo ava pe fa longo mai lo popo nga ke le lo fa kai kai yang isi popo ia wo mo le lo ora ilo le uru ala lo mo lo calma se sao tu la maritato termina avanti le nei foi vanga la fiafi le tas forma fitu minute ya ona tano le tu la fitu atal fitu ya ona te fa salawina le tantu tala mai Samoa ya pe ona masani le tu le radio Samoa se fulima iva tolu amo ile nei fu vanga le fiafi la sa kukanga ke mingo ye nge fiaf manga ya ka masa sa o nga fa pa ling ye lo le la vai nge va yaso ya I fe au manga luenga ya ai mai so siko inga ngale wa alu le nge va yaso o usu ka ko panga mafa le nge yaso fa leile io ya ma ale nga ka ko wol fale inga manga yeringa ele fa pe fie palangi o tina fie ka ko ngofo fale ma ile lis ka ko fa ka imea palangi io ai ma ka ko me il fale inga fa alu se si swa selengi taua ve fa atasi o faiata fagalo nei ma fauga pe ai sea le alofana ve ale mataua fa avai a oneiwa avea mateua mamai amma vai o timuga uala gilele te aise le pogisa nailo meuma oni asualele o asu amasei fai le tonu eilo alemoni olo alofa la o tu mau pe aloita le alo famoni le fa pena ona uiga le nei la lo lagi u atumu ifa o sosoga ia te pataula itaunu o manaoga amma vai o timuga la gilelei te aise le pogisa nailo me uma oni asu alelei o asu amasei fai le tonu eiro alemoni olo alofa se le pogisa nailo me uma oni aso alelei o aso amasei fai le tonu eilo alemoni olo alofa
Nai whaafi fianga sufi floi le nā mō tātou i le nei whai vanga le fiafi ia male tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mō se fulu minuto na tāle o le tūlai fitu. Pantalo fantu a Selina ma lor se fumanuia le mafuta mai lungo le tanto por kalame. Selina si lungo le tanto YouTube channel ma lor se fumanuia. Whaamtaili whaatasi mai ia mo le tanto musika o le manawa o ngā ruenga. Fea se vaenga le nawa e anga iai. Fea se fale le nawa e iai. Fea se faalo le nawa e timtilo iai. Mana tuano saunga le mu. Lea sau kuka o fai. O fea o iai au mawhauwhaungo le nei a fiafi. O lea sau plan te me te fialu iai. Mana tualo saunga le mu. Ka kore saunga le mu ale me siri makaua. Ole kolisi maua lunga vai maunga college. Ya panisi na whatunga ole nei fui vanga le fiafi. Ya ma le pese le na ole pese fia. Mana tuai ia se tasi o toa manu le tantu watinu uli tulanga tau musika wa whailangi le wholaunga. Ya le sunga ya sofara aveau. Ya pi ona ye le tantu o whai pese o le whaula. Ya pi ona longo a fo ona ana musika ina fui a vaitaimi. O mai lava le temine nei. O mele le manga ia tanto o fai pese ia tuai po le lava le unukere lo po ye se kanga ka o soifua mai nei lo ke ro le ai soifua mai ia anu ali tia fa fo au lalo ia o se uso ia yopu fai valu la ai ngwanga fu ala au ala malos ia manisi le sunga le fa fe ngainga pasta lale peteru mal fa tu ia vini ia le ngata foilea ia o le sunga ia vili leilua yeru ia manisio au fai pese tuai ia te lo mauti noa lai li nei taimi
ia po ia ini situai o au fai pese nei ia o lo o mai lava le taimi nei pau le mele wa ia tātou wa le o ia ini se toe whaaua wina le tale ni vanga na ai le au fai pese le puni ala vaa vanga na ai le au fai pese le puni ala vaa o lea lava o te iloa lo o whaaua o le whanau ai o lo o iai lava ma le lango a matua ia le sunga le whaafengainga ia pastala le peteu ma le whalitua ia vini na o sile fia umali tātou turu ai o nei au fai pese la ia pe o nei ei le whau ula fai isi tia maa ia o le lale se au fai pese ia o le kele se au fai pese tamole ia fo ile se au fai pese mangaia ia le fo ile ileva ona a mie le tua se tasi o toa manu fo le tātou tenu e ala le musika ia Dave Barker ia tasi le na tamali o le tātou tenu i le meta musika ia o le toa tele lau niso i lātou ia pe o lewa toe kava mai le toa tele ia o tangata ese a lātou pese e ia ala le kava e mana ia lau whaanongolongo e ia le kava e ka mai loa pe ke fialu e vai le foma mele na e masani o fai ele tana lea a whapete sauni e kava se pese ia e mautinoa e pa o mai lau kava e sili atu nai lo le original e foi le kau ia singa singa pitanga ile pese ia po le pese mo i lava ia wa o le tele lao tātou kava ia nei e saule si kava e mangaia e saule si kava e feololo e saule si kava sa sili e penga awangi e alu e kava le pese ai tu upele pese le tangata ia ile mea la iai e le whapela wo whaia kuia o ko ele anga kou kava ai o se lu i taule na watu mo otou ia whai kou kava e o ke le lopo ko wo i whaangoi kanga kai o ngā pese ai ta ua tele le mele na pe ono ta ua le taimi o sola ele o toe malosi le copyright le taimi le nei ele o toe malosi se tu la fono ia langa le sa ua le taimi ia mo na swinga ia pe o le mele na a whapea fo o lai ai le tu la fono walo ke lo lai ai le tu la fono mene ta musika ai pe wo whale ango i ka kou e pei fo le nga longo fo me fa longo ko ia pese la fai fengi mai ele skanga ya pe wa ka wa fa le yango ia wa le alu e le se wala fo le tau fi ai ia ma o le temile nei o le ai wo ma lo sile mala le tupulanga ia ma o tele fo ina kava mai e le to telo tangata ia pese tuai la ia pe no uta wona ia foi pese ia ia o to tele fo ila tu le wa kava mai ia ma tulanga na pe ona ia le tanto por kalame ia ma tulanga o musika ia o no winga la fa pe nete fa fonga mai le nei afia o ngai e chau kava ngai fai ele i ngai ele i umanga fai ngai kava ma o le tele o le ma ngai o le melo te le wo lone tele o kava yo fai mai le AI ma ngai e fa longo su ye foi se fa longo tatou ma ngai ke lo pese yo te taina tu le mea folio le AI ma nai e yo kavanga ye ia pe o le kavale masani no utaina so ya dan male mana moya ya vona ia o le tamaiti le pa o le kele o pese tamaiti le pa le lunga le AI o mo me original pa war menga ke lo ngai sui o le usui no le pese ia o favor i fo le tato tenu ia le ngata fo i leo le telo pese ia kava me se uso ia wota la o rumana ia fo fa longo po la le fenga ke fai ia le leile fenga o pese o ka ke fai ko ke moe ke ala e ke moe kamanga e ke ko ala kamanga pe ale leile fenga ai fa pe fo le la ke alo e fai ia ka unga su e sau kala ai le se fa longo ele ke le fo la nyau view e se lungo la o la pese ia pe o tulanga nai e fa manato tu mota tu le au fai kava fai fale le ia silia kula kava ngai lole a written
Ka fiona ya kaku. Lia vi malon soi fo manuia. Meu amo sale ngata fo le sengia ali ane tone savuta. Malon soi fo manuia fa tele fantasy mai Lotto TK. Malon soi fo manuia le ngata fo le so ya William Browns malo. Fa tele fantasy mai le nei fiafi male tu al radio Samoa se fulu mai vatolu amo. Ya watal fitu usi mai fa fonga le tu fa salawina tatu tala mai Samoa. Talo fa Samoa. Wa ule ne yokas futialo, awal suya ngila wa ule kio. Aeva eva mai ina se fulu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Fai ungo le vai aso wa tātou wheroa i mafuta wa fo i le ngāruenga fai o le vai aso tala tau longa usi mai alau whaafonga. O le ua whai lo nei e le sui fai pule o le tu malo palo tau vai maunga tolu. Le fionga tei o li i seu fiti ai māsu lona wha ma vai ma le tofi o lona i tu malo i le pāle mene. Malana wha ma vaenga mai le vaenga wha upu whai na tau vai. I le palo ta tele ia au kuso le tau sanga uma vai ma manu malo ai le nufoa o vai maunga tolu le vaenga wha upu whai e pui pui a ia ta tau o tangata. I se pepa o wha mtalanga wa tu ina mai le fionga i le whai pule. Wa ia wha ilo ai fo i e leo se wha ai unga whai ngofie. Ua ia whai e le tuana i o ni masina. O wheilo i antu i vaenga e se olona i tu malo. Ma wha ilo i aila na wha ai unga. Ai o ia fo i wheilo inga e peo na wha ilo e le fionga tai o li i seu fiti. Sa ia si le fia i le malo si le langolongo ina i tangata olona i tu malo. O le tu wha ubu whai o le atau vai le palo tala i titia vai maunga tolu. Leo le ato e whaia. Whaalia le whaipule o vai maunga tolu e le i mamai a te ia lana wha ai unga. Mai le i whaia i sona toa tamai, po o se le whaaloalo. Ai lo loto lo na nganga whaafitai de vai ngai pui pui a ia te tau tangata. Ma ona ta i whaapele au langolango. I lato sa lato mafuta ni tau sanga se tele. I le loto i whale o le pati i whaupu whai sa langolango i ai maa na fuafuanga. Mo le ati nae. Wa whaamatala le fionga tei o li seu i le pepo whaamatalanga. Sa a fia ai na fuafuanga molo na i tu malo. E whaasino le fina ngalo e suia le te ingo le vaenga whaupu whai. Ma fuafuanga, mo le ati na eina o fono whabae. O le tu alalo le sui whai pule i e umai langolango i le heita RPP. E le o se whaalata lana ngai o inga. Ai o se whaai unga na tupua e i lona lava loto o fuati eifo. O lana tu alalo le au langolango o le whaatua i le tua sa mo o tasi, o le au sa uni e ofo atu lona tangata, e tau tua mangalue ai, mo le lei au iluma o le pati whaupu whai. O le whairo inga tu stala ma le te tai o le vaenga e pui pui ai a te tau o tangata ma le i tua ngai. Na whaari ai e le sunga atu i la e palu pesori ai sa i lele mali e le ngoi. E iai le sui o le latu pati whaupu whai o tapena, mo le palota la i titia vai maunga tolu. Ono o leo wha ma vai ma le latu pati, le sui whai pule sa tau vai le latu fua, i le palota tele ia au kuso le nātau sanga o mawai. Whaari atu i la e pa ele i si la fia le pati, o le asolo muri ese le langolango a le sui whai pule. E ui i la toi titi le ngāinga whaupu whai me me. Mātou ke whamalo si au at fox. Ia i la tō o lo langolango i la mea tonu. E ei le teimi o le tua. Mai rea i ma se whaalai vai o ia i mātou. Tangata nau whale sao mai le i tāti piku. E le tū la ngol fia tau tua malo i a wala o le mea tonu. E le o tangata e o mai e sa ili manuia. A le maua loa manuia mo lato. Ono ese le manimanga whao whai me. Mātou kisalo aua leo mai tatu whapena. I nei whala le lame. Ma wha loto vai vai ia i mātou. Lana po lana e oto e o ese tuai. Ma le vainga le le ona e le sao. Mea pi o i mena oai. I tu tonu mo le vainga whao whai me. Ai e fo seisi po o nisi. O
whapenadi winga. Ia, ale tani ana tas. Na o te ngata, whataua e latou. E latou tautonga na whailungo na tua, e aso whatautoa e. Na o mea moni ma whamaoni. E mātou ki tautara ia. E leo ia e mātou fo se roto leanga. E leo ia e mātou. Ai ala o na mātou tautara mea. Leo lea ta oto a fionga le tua. O le na te ilo le mea e te tau o na whaia e le tautara ia. No whaasama. Whanea sana lava le lai no mo le tua. Ano sa uno ay lang fionga ta iyo ni tu ngai ni tu lao le aso. Ya e to mua tu ia lam ta upo no le ope wa mai tau atu ia o le po ina sa uno ai ia ni nga fionga le ni pan ia na sona. Pa mau tu mai ai ia se tasi ho Yesu ia le mai nga fa upo fai wa ia ina na fai upo fai. Ya e fia kolosi fo ile nai tu o mano. Ya o le asa sa uno le fionga le ni pan ia fa pia i lua masinga o tu wala tu ia su ia le su ia mai mai mau ngani me tolu ia wa le ta una no so la fionga ia ta yo ni se pesa ya sai ai se pesa to i loa ia le fai ukale sui fai pule fo i pole sui mai mai mau ngau fai ni E lei ma se si o i loa ia sana fai o ma le afat. Li fo fu me fa pea. O tangata e whaonga le chapipi e ia sau mai a i to e al me sili o whaiana ni e whaionga na tau te le tawhia fo e al me sili leo le fo ufeta waki le pepa ua uman whaina na whaionga ma ua talia fo i ele te tai o le malo ia ale tulangalan nga lalawit o le atu whaiteng na palot ia e whaina le sui whatu e le chapipi e o lama le chapipi ia la vaile whapeto sui a sui to te la tamata fo Safio le chapipi taruai. Ia e na matu whautueira tapua. Ia leo iai le sui. O mauna angai me foi matara no mai. E lona nau e alu i le lan whautai le nei. E ia me whapena stop pe le fofo iai matau. Le tai o le tuangai ma le vaenga wha upu whai e pui pui a ia te tau o tangata, sunga tui la e palu pe soli aisa i lele maria le anga i sona fina ngalo, i le whailo inga masani ta i vā yaso ma tu stala. E leo toi mamau e a mato na whaatino, se tasi o whainga whaavai fau o le malo, o le su e ina leo tangata whainga aluenga uma o tau tua i mtanga aluenga, ma wha alap tu batonga le malo i le tau fia, o le whaonga ino na koti po o whala au whaasaina. O whailoa le pāle mia le sunga la audi le mali atoa le ua te apola te wafosi. O le ato tongi lava le mtanga aluenga ma le whaalap tonga le malo. Le whaia o ia suenga po test e whaonga ai le au au nanga a le no whanga tutu tonu o suenga whaasai e nisi nā whanua le sros. O le ofisa le lo ia siri o whailoa le pāle mia o lo ngafa ma le tapena ina o ai einga o ta iala whaale tū la whono. E lima te ina ai wha ai unga pe ai ai nisi o le au whainga aluenga le malo. E wha mao niero lātu wha o ngā nā koti pe a maua le wha i unga o ia suenga. O tau manga le pāle mene le masina a mato le neitu sanga. Na wha ilo ai le te tai o le malo. Tasi leo la sanga tā ua i le taua wha sanga i whala au wha saina. O le sue ina leo tangata whainga aluenga le malo. Ma sue ai fo i masui mamalu o le pāle mene. O le tasi le miliona valu se la uafe tā la ua wha matu atu. I le toi wha ua wino ngā luenga le atina au tu malo palo te limas futasi. Leo lo wha foe le wha o ngā ina e komiti a whono wha vai. O le wha atoanga leo le 5 miliona.
O tausanga e lima o le poloketi mo le paia inga uma vai atu o le palemene, le paia inga lea se furufitu, na amatai o na whaatino lea porokalame le malo. O whailoa lea tūlanga ele minstau mtanga aluenga o tinama ta maitai, a tina e o fio anga maanga fiso tai o lo pulea ma vai le poloketi, a o lumana i le tausanga whaale tupe fau, e amatalia ia i ulai o le tausanga nei leo le asi itia ai le 2 miliona ta la, vai ngā tupe wha matu watu, i komiti a fono wha vai, o i tū malo palo te 5 sfutasi o le tuno. O le paia inga sfurufitu o le palemene, e wha whao na wha matu o le 1 miliona, a ena tutoe eile tausanga e tasi lea ua wha atoa, i le amatanga o le paia inga fau se furu valu o le palemene. I le whailoa inga atu istalama le minsta le fionga moe wha ua uo Julius a kui tāfunai, na ia whailoa i e lua sfutolu fono wha vai, ma i le amatanga o le poloketi le nei le whātau sanga utonai, e le i o atu lava li poti o le whaonga ino o lātou seleni, le asa whaasoa i ati na ese. Stasi leo ngā ruenga o le asanga i atu i aile komiti whaatonu o le poloketi miliona, o le ilo ino i li poti e li taunu atu. Ai talu maile a soforeile ua mawai ua whaeloa ele minsta, e ono i tū malo u whaamatu i aile 1 miliona valu se lau awheta la. Ai olo i aile fuafuanga pe amai ale vai asol nei, ua tatauna o atu le au whainga le 05 i tū malo, ua maua lea vai ngā tupe o le poloketi. Ua madu malo le komisi e pule tangata whainga luenga le malo Samoa po le PSC. I le whaeilonga o le taulanga langa i le whaioni suinga le lei, i le si tia o omnanga ese lo whaatino le au whainga luenga le malo. O le porkalame le malo Australia e whaingoa ino le tautai, ua awala mai ei lea whaeilonga taualoa, ua whaingoa ino le tautai Innovations Award lua o luono. Ua whaeloa i se whaamtalanga whalawa i tele mai le komisi, o le whaelonga ua madu malo aila na au nanga, e afua mai nisi o na tau mawhainga ma porkalame, mo le whaalelei o le au nanga whaaloto i whale a tangata whainga luenga, o lo tautua ina le atunu uma le malo. O le tasi o ia porkalame, o le talofa ma le laufonga fia, po o le talofa with a smile. O le whatali malo le tano atu sitale songi, i se whaata singa na whaiai le vai o sonei, na whaalawi lo ai ma le whailonga o le taulanga langa i suinga le leima i le porkalame o le tautai Australia, wa manu malo ai le komisi, e pulea tangata whainga luenga uma a le tātou malo. Tawarunga leo le tautua le nei vai aso e le tātou watano, wheroa i le vai aso fau, soifuai. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O le naumwhaina whaafonga le tātou atinu i le toi whaasalawina o le tātou tala mai Samoa sau nia mawhonga na atu le tau whautanga vaia tipi utanga vaia. So na whaapoponga ia o le neva yaso atoa i male nei aso whareile. O mela nā lo tupu i lau whanua o le tātou atinu ia mao tātou tangata pi o nei le neva yaso. Ia whaatai atu fo i le sui il Radio Samoa o lo ngalue ma tautua mai le tātou atinu a wala mo fo i le tu whaatasi o tātou tala. Ia, mo le whaafonga meise o le sila fi o le tātua tinu o mea lo tutupu i lau whanua. Ia, o Samoa i le nei fo i vaiaso atoa ai. Ia, ma le matou whaipule le nā ua sauni te whailana palota. Wa o le matou i tū malo le avai maunga tolu. Ia, le asa tau ave e le sunga ia tai o li seu ia le nofoa. Ia pita iane ia le ua sila fia le tātou tinu ule me watupu. Ia o le tūlanga le nā pe o nei ai, o le whanonuanga ongo ta alo kama ia i afu matupe ale atunu. Ia e linka mai kupe foi tupe tā pena. Ia e whaatino ai lea whaamoe moe. Teimina u whalongo i nei le tala lea. Ia ua foi lea tate le popole i le sui tau wā. Ai tate alofa i tangata. O le tali. O le ase mea sa whaatino ma le i tū malo. Talu na tula i mai. Ia ka ilo. A whaapea la le la alu i le fast. Palota i le fast. O le fesili. O le asa u ngā luenga. O le asa u mea e whaia mo le i tū malo. Ia. Big question mark la mea na. Ia mai pe ona ta ua. E whai lava filfilinga le tangata ia le mea iloa
le ye le tu malo po le ala vale swinga me ne yo fai pule ai ia mau ai se manuia mo le tu malo ala ngor ke le fai pule yo ke vai e feo ai ia feo ai ai fu e yo la ku kanga e le se me mo le tu malo se i vanga na ai wa te liu mai le malo ia ma fai se ngaluenga le lei ia i le tu malo ma le tu malo au le fefewa i le fefewa i ia i la ua kilkilo aku i ai ia o le afa mo mua tangata ai le o tali ai le mana onga mal manao o le tu malo ia tātou talo ia uli masao le na fa moe moe ia pi o ne iai ia le a foi ia whainga pālota la ititi o maku foi le ngei paia inga o nga o le whainga pāloka me ia la o maku le si whainga pāloka la kiki sau le si whainga pāloka kongu mai o maku foi le whainga pāloka la kiki lea ko e maunga nge runga se si whainga pāloka la kiki ia ngā alua ia le whape o mai ia le whavavau lava a mengi ngā o le oa i lunga o kaua o loa mar kaua mea o le ai fefewa i whapene ia ma whaalave lave a kua i isi pāti la o mautu ia ma le leia la tau tā pena penanga ia ango ilo au ke le wala kar saoa o wala au le mako a ingor kako usui le o e pāloka ia pita iane ia lewa alu le kisi pāloka a lewa saule le tala ua mo fa ma vai ia le lei se me o ye le vai ngale na ai ia fai le awala tonu ma le awala sao ma ia fai ia mau ai se manui o le tu malo ia ona fo ye le le vi inga ile ku wala vanga kala le was full fitu minute wo tele tu lai fitu tala o le tau se mali tanto proclame se vainga le talo le tau mo tanto le so reportia mai le ofisa va ai tau iau kilani fanga solo atu ai foi le tanto proclame le aso atai au ia a mese foi le fai ungol neva yaso male amatanga o vai aso fou aso forai le yala tau le so le fai lo mai lus mo le tolu tikerino na mafan fanas fulmalono lona malu langi le leile tulanga le tau mo tanto le so mai lava le town le lava nga solo mai le woli ia fa pena foi male a fiafi pe ona yai aso atai avala ia langi le leio le tau mo tanto le aso atai ao luas fulma le tolu tikerino na vevelas fulma lima lona malu ia la langi le leifo le talo le tau mo tanto le aso atai ao fa nga solo atu i le aso sa ia a meisio le aso ngofu o le vai aso asau langi le leile tau fulima lona malu fa pena foi le aso luas fulma le tolu lona vevelas fulima lona malu foi ia pe ona ye le talo le tau mo le tanto o tinu sauni sa fanga malanga mo le tanto tinu o Samoa le fai ungo le neva yaso luas fulma le valu tikelwi lona vevela luas fulma le lima lona malu langi le leini so taimi peitai to fa tau ni so vaenga ma to ulu va vaso le timunga ni so vaenga to mau pe la pata ingo timunga marolosia mai se si o le sami ia manai savilio la fa pena na fia le tau mo le tanto tinu o Samoa ile nei fo i fai ungo le vayaso fa nga solo antu le aso nga fua ia o le tulanga le ngati falo le tanto tinu le fai lo mai au kilani se fulfitu minute te ai le iva le taiao sua ngati fale mo malu ia tu le po ana nei ile tolu minute te ai le se fulu ngati fale o one hanga luas fulu ma tasi minute te ai le tu nas fulu ma le lua ile vavea ona sua mai le ngati fale mo mali atu ile se fulu fa minute tata si la wuli ana lila ia fata se foi ma ngati fale o manu kau het sam valu minute te as fulu ma le lua ile vavea ana po na fa penao na pe mai le ngati fale sua mo tātou ila wuli ana le line le luas fultoru minute te as fuma le lua ia bale no whanga muri wai pinchi ia pe ona ia is fulfa minute te as fuma le lua ile awuli ana le lana sua mali ngati fale mau mali atu luas marfa minute tale tasi ile awuli atao kalena whainga whaiva langi le leile sofa penata iao feololo le aso sa anga ile aso ngafua le aise ia mo tātou le aso lua o le vai aso asau ia o tulanga na ia le talo le tau mo tātou marangati whalo le tātou tenu kalena mo le whainga whaiva reportia mai ofisa wa ai tau anga solo ia ia fufuanga o le whaiunga le neva yaso
E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Totō le niu I le tua oi. O le upule nei e maua mai I ngā luenga tanganta I le ulufanua, e masani o na totō ni we whailonga ai tua oi o whanua o ainga. O le vaenga mua lava le nei o so o se whanua e totō ai niu. O le tua oi. E whailonga ai le vao le isi whanua mai le isi whanua. Ma o le vai niu lea e ngata ai le fesopoa I o tangata o ainga. E masani o na whao ngā e whailaunga e tapui ai pa ia o se fesilo whainga Samoa. E wha maupu e pu e ai tupu u matamali I o lantou vano nofo ai matula whale o le nu. A whai o se fesilo whainga wha e kalesia. O na whao ngā lea e wha maupu e pu e ai whenga inga. Po o lea tua I le vano nofo ai matangata. Ai o te le I se e ane I le vai powo malo, maasa le vai mamante o leu tele le ite. O te mua I tapui le tapu o tupo, ma o te tō le niu o le tua oi, ma te tō foi le tamu te vao, a walo tātou wā tapuia ma le tapa au o I le langi. To tō le niu I le tua oi. Ia manuia lau whaasonga Samoa le nei asa. Tala whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Time
mato fai pesa mai le loi mato a paula pe ona ye fa fi fianga le nei fia fita volunga tole tautua le tofa asiava tu pe Antonio ya mali tanto por kalambe le nau le vau filifili ya po le mau fa samo moni le nei vanga le fia fifa ta ya siava ya mo le tautua le nei foi vai yaso se eulia ya le asonga fuor vai yaso ansau fa talo fatu tinanga wang amelia Mikaele fa tel fata simai Christina Tanu Vasa so ifumaruia Julius Lofi fatalo fatu fatel fata simaya Lia Vi le ngata fule miwa Amosa fatalo fatu moto le nevang la fiafi malo la valeva Cecilia Tingamala malo le ngalu le neva yaso Oceana tau tua ua vela Tofila ole au anae Ole tanga lo safune Sasulua ingaue Ua timua vea ua popo sea faleu Mafalelo ua langi valea Ua sola le tama Ua malu ile batea tea Anivai So ia e te faa vau vau Aia te paile ma atuli manule na ua mau Ole tapa sasi e na mo lau whanau Ia sui tulanga ile lotu ini aso sau E wale se ilongo ile tafafa Ile ekale si Samoa ole la mosa Ile taua lunga komanua Ua tu umalo le tu ole ngaluenga Tofila ole au anae Ole tanga loa safune Sasulua ingaue Ua timua vea ua popo sea faleu Mafalelo ua langi valea Ua sola le tama Ua malu ile batea tea Tofila ole au anae Ole tanga loa safune Sasulua ingaue Ua timua vea ua popo sea faleu Mafalelo ua langi valea Ua sola le tama Ua malu ile batea tea Lo tu la male tanto temi wafa tonu le tu la fitu peni la faele malo le soi fumaruia fa tele fata simai ya male tu al radio Samos Filipe Vitolu amo temi masani or famurianga las fanda mula so soi fu ile so ayeso wan so fanda ya ne vala mali ya tau ya mo lo wa vanoa ya lingata foi leo lungo le tanto Facebook page male tanto YouTube channel ya pe fa me fole tanto email on air at radiosamoa.co.nz mawale le famurianga las fanda mula so fu mo tanto le ya fiafi ya la Amelia Mikaele maloleva peni lamfaele lengate foilia ona ia boye vala au me ola e fianga mga luengo nia fika ko le sifipo ya malo ngadu malo fo fa malo si fa mga luengo pe ona yai ya le fai ungo fa mga luengo le nei fo via so Eiti ole filieta si ole fama oni Suya lava ole olaga Telefoni yo utausaga Ela le wei tato vala au talo for vala sono mai. Talo fa ila sunga
sau seu fangua Soifua manuia. ai vao ku malangi ma kamar ko Ora umi ora ngomakai. alor soifua Soifua manuia. Pa manulua kwele se kupe. Sango mai ana au. ole fa mangyang ole so fa ngau se uso le o puloku Sam Bridget I ongehanga ole so wa ko ele fix full ko sangolo so fu le fu kamari ole ku fa kai de lo fa mala ngale le ku mai fu ngo moli la u fonga ku sai mal fa kai mal fa malo ili so fu kru yo le fu kamari mga iau dia mai de solo nga fix full ko sangolo so fu io le ma ko kalo wo mai ma sangi mo ngai alo fongia de ku ia fa peonga fa kumulanga uku me oro fe alu ai ma fa so fu mo le oro fo mai de ku o men so fu le ngai de la e wi al ke fi kam fa de kon ia oro fa pe la va nga ka le di mo le ala io fa muanga ia va ku ngai ia le au di ma le fa ngau ia fa pe nga wo mala oro manga mo ni mai ho manga nga wo mai se le di de tui kalidi mai frali di kamal mang ia fa pe foide kama ma kuolo fa ka kuringa singa se kol pai du ka kolo ia male lo la ma ko ma kanga kama koyole ole 2020 one hanga club olo fai ma olo pisi kai mi ngai ro fa mo nga so fa ngau ngal club one hanga I runga ia oi se fia mo se ava ingufua se ka ma fa ingufua I se vale fo ngai le se ile sa se ko ia so ia nga u fa fo winga kala polo Wixman club yo nga o ngalo fa nga solo ide as fa nga o ka le a o le ye ni fia io ngo lo fe ngai fo mo fa la ve fa le ainga io le vala wa kule ma le fa lo fa muia sa u la kiu ke ngai po Tai le au alo fatu mo oe manuia ni afiafi. ia a malonga kalonga u la nga lunga lo fa Ale au. Talofa sono mai. Talofa sau. Soifua manuia. Ia fo le fiaf ia fa taia mo le avanoa ia o le aso ne wa toa ile e luos fumatasi stasi foio pa na o nei ainga mai ta ile o Monica a sala sa mata le tupunga li io tau pa taile ro fo le tua wa o liero luos fumatasi tau sanga to ma futai fo ima ai o matua e mai so le fionga ya ungia ya mo na maro fa ngana mai o ainga ya I le sunga ya tu le pa ma me lo mo mangele ma le fa na ya e mai se fo ya o rasa matama uliang ya nga tsoile ya o tale fa fo ima namla u tale fa fo ma ta wi ma le fa na mata o fo ma me ma le fa na ya mai se fo ya lo antia ai poima ma le fa na uro I na poni Australia ya fa po pe aso lo so fu Monica to te mafuta fo I maungia mo matua ya aftai lava au sunga sa mo la mano Tai alo fatu manuia la soifua ya tai lava soifua ia talofa valau soifua manguia sau soifua manuia Olungia wa mai o tamane afiafi manguia lava fa tai ya malo me silo lo mo o tamale ola male malo si mai le tua pe kai mo lo wa bango ya ke o le uso ngia fiasi ya o lo faanga fa manguia nga la singe ya Monica le so wa to ya ilo na lua se furu maletasi tausanga ia le tua ilo na lopa o fa manuianga ia watu le ainga o longotina ma le ainga o longotama o fa pupu watu ono le totele Tai ya ma mato nei le mato maftanga ya alofangia ele tua po ai pere manuia male malosi yo no matua ya murianga epi mtala tempo samata
ia ai mai sere nei toina si ona tuangange ia Oscar o lemi o question o kaperi ia male tuo fine ia salam Maureen male fanau ia manu ia tele nei ia fifi sau tai lava luia alo fatu mo e manuia foi malolongo le ia fiafi yesisi tatu wala ule ele isa u email utanu mai salo na paula na ni tatu famanianga ia ole aso fanau mala so soifu le utanu mai tau ya male tatu por club pe ona masani ai male tu le radio Samoa se fulima Eva tolu amo to umala vale sa aulia mai le so tu aso fanau maso soifua ya talo ile tu ia fa penano fa popo fo inisi tausanga se tele mo o tau ya wa ia maftanga manai ainga ya maise ia onai fanau malpulanga mala fanga radio Samoa fulimi vitolo amo man we tele o tu aso fanau maso soifua ile so ua uleilo wa e aluese nei mea fa pe ua ese te umaya le file momoa le nei ua e tu ilo ufatu ai se aea na ele fai mai ai wana oa ufia inufia ai se loto sa o momo ai o mate lava i leva ai ai moa soma uma lava suga o te alofa ya te oe o te mana o mia oe pea o te lata lata no o alofa e susulu lava ave a foi mava e salsala e pui pui na te oe suga e a o te alofa ya te oe te manao mio Lea timu, lea ise la fitaga Pea eva iva e lea ise tala Fai gata le mafutaga E fausia ilo i mata Ua pogisa o lea gala Lea ise loto e matala Ua tumu i upu matala Ua malepe a ilea gaga Moso uma lava Suga o te alofa ya te oe O te mana o mia oe Kia o ati o te lata lata No ua alofa e susulu lava Ave a foi mava i sasala E pui pui a te Suga e a o te alofa ya te oe Suga te mana o mia oe Alua sole nei o laga No fo pe alega gana Talua e le mafutaga Fia pau se fia fiaga Pea na moni lo tagata Fea ea o tala Fahalewa ilo agaga Ule ai ua e alu lava Moso uma lava Suga o te alofa ya te oe O te mana o mio Pea o ati o te lata lata Lo alofa e susulu lava Ave a foi mama i salsala E pui pui a te oe Suga e a o te alofa e te oe Suga te mana o mio oe O lea o te tala ina nei whaatal noanga mō fuafuanga whaalatau sanga, are pūlenga anu wa au kilani.
Mai mātou te mo mia so mana tu whaalia. Ia mautino ai, o lo mātou wia ala sao. Anga ia nei le akhaveyourSay.co.nz/our plan. E whai lo mai eiso finangalo, ai le iau lia le aso lua I Raumati. Tamaki Turkey, all together, Auckland. I feel lower so sad. Omega Ka. Diana lowing Omega Ka. Sabaleta umofie. Omega Ka. Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Capitis Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka. Umalole keisile Omega Ka. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga I le mai ai o le tausanga whaale tupe, I tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai a te oi. E fsoswani fo I le Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I a te oi, e maua la fonga toe fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua, Fafi tuiva, 5 tasi fa. O lua lua, Fafi tuiva, 5 tasi fa. Leo atu la maile tato teimi le wanti se furu fitu minuto na ta leo le valu. Tal valu yo na fantasi me foilo na itina wale tato por klame o le tatalo moe. Ia pe yo na masani ya yo le latu tautua. Teimi masani mo le tato fasil silanga. Ia o na inu ufo mana yo fianga pe yo na tino mai te o lanto fasil silanga. O le nei fo ia fiafi. Fasil silanga mo alo matama whanau uma a sale au muai au kilani New Zealand. Fasisilan tu yalo matama fana umale nei nu o sale au mua o lo alala mapampa au iso se tafo au kilani New Zealand. La fai le tato fodo tanga ile aso suma le fao mati lua o luono ile tuatusi numela valu our street o Tahuhu. O Tahuhu Rugby Football Club ile itu la se fodo balelua anga ile tolu ile awoli. E fa mautu ina i fuanga mole fa fale onga primary school le tato nu I Samoa. E ala ile tusi sa tauli maina. Tali tonu ile lofa fa so le tua te te ia tuailo o tuso I fua, maso mato ne yola ile aso uanta o ilunga. Monisi fa mtalanga fa so taili fale tusi le numero le olua o, fa tasi tolu tolu, tasi fitu tasi. Olua o, fa tasi tolu tolu, tasi fitu tasi. So I fua ma ia manuia, te ifono male laulaua, fono tama fa naua sale au moi au kilani New Zealand, alo se ni le tatu fa sila ngalena. Awani ngalo saulo minga o le tusi o le songa, fa tasi ai male lolo minga o le vau filifili. E mawai fa lupenga o Samoa isi sifo tutuila mamanua, o nisi o tala tu o Samoa o nga upo le matafo yo ya le matai. I le fainga o le fa lavelave e pe o le fa poiponga, maliu. O le osio singo ainga, fe sila fa inga o paolo, si I fa aloalo fa langinga o le kalesia. Ma le tele o le ngangana fa alolonga. Fitus full talalo na tau na lo ofisa lava o le Radio Samoa I le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue Manukau e te Mawai. Morisi whamatalanga wala aude lua na lua tasi 5 iwa tolu. Lua na lua tasi 5 iwa tolu petanga iane I le shop Radio Samoa .co.nz e whai mai eisa oko tātou tusilina ia pe amana mia. Ainga sa lua whau le pito nuu o tā fito I mangiangi. Mantou te whaatulo watu iau pa ia sausaunga tā Samoa. O pa ia lava mai le vavau e o le wha vavau tulona lava. Ai wha pito au ngafa le nei wha salalaunga I a inga sa lua whau I pito nu o tā fito I mangiangi whapea. Anganga wha mawhanawhana o le atua I le tamā. Le atua le alo ma le atua le anganga saa. Wa tafi e se inai le au pongi sa ufiti ai lo tatu ainga, ono o le tu ua o le malo I se tasi sa avea mawhata mao le ainga. Wa iei se fina ngalo le a fionga, I le te fono ma le laulau a fono. I le ama tele ma le whaanoalo e whaasila sila tu ai, I le pa ia ma le mamalu o le tatu ainga.
Ai mai se paolo mangafa o so o lo o sema ma sau ua ma luailo tatu ainga. O le afa taunu uina le tatu mafutanga i le aso to na i lua se furu ma le valu. Masina tolu lua o luono, le itu la se furu ma le tasi. Faia lea i le maoto le afionga i le taita i fono, i le numela se furu ma le fa Pesaro Place Israel. Pesaro Place Israel o Tara. Fa mole mana tua mai lau feso swani, ma sau play tau mole tau maftanga mole na aso ua tu upoina. Fa fitai o le taita i fono, ma le laulau a fono, o lo o seinia le tatu fa sila silanga lena. Fa mole, fonotanga le kopa au kilani New Zealand. Fa mole vala au ma le fa loalo i tama matene tuai, uma sa o tawina le kolisio a vele. O loa lala ma papa a au iau kilani ina ia awai mai le tatu fonotanga i le aso ua taua. Aso to na i fitu o mati i le tau le tolu i la wauli. No whanga whai ai o le youth line i manukau, i le tuantusi tasi whalima St. George Street i Papa Toetoe. E a te tātou umale alofa ma le puipuinga le tapa au i le langi. Mo mori atu i eiro tōsoi fua ma so mātou mola. Whawhitai lava presidente ma le official a kopa i au kilani New Zealand o lo o seinia le tātou wha sila silanga lena. Le lei, paulana ne tātou wha silanga se ukango ko si yaki a kupe i se si wha silanga i inge ke ua misi au ia ke au. Ia ona avea fo ilea malape o le tātou porkalame. Ia ele leia le whai masi yaki. Inge ke ua misi aku se wha silanga. Ia onga wha le tonu ai fo ilea o fufuanga o whai ungo re neiva yaso. Ia meisio nei nuu manai a fiuanga. Ia o whapena ona au mai ala tu wha silanga mo tātou. Ile nei fuivanga o le afiafi. Ia le lei paulana tātou wha silanga le utano mai. Talo for Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Tātou te mana nao umalawa ia sao le whainga o loa tau whaonga. Ia manatua, tau whaonga o loa uma tasi, lua malilima e puipui ai le tātou pārneta. Whaonga sao o loa tau whaonga. O le nā wai o lima, sa eliane i Auckland Council Recyclables, Tamaki, Turiki, All Together, Auckland. Ua whaatonu lau whanau sia o ngā amata. A whai e te alala i mangeli sa sa e po o nuu tūtua oi, whaafafonga le lei mai. O le awa o whantu e le whetūta i ala o ngā amata, le tolu se fulu i tūla e a o ngā fuai whanau, mai le tasi o i le lima tausanga le mātutua i le vaiaso. I oe, maua fua fo i tau mawha, walau lo le whetūta i ala o ngā amata, i le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu, mo se avanoa o lo walo. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Le lei, paulana ne tatu whasilanga lewa tenu mai e tau le nei fuivanga o le fiafi. Masalo a whapeini si vaenga e te fia malamlama tili ai. Ia, ona e wala umaile le tātou ofisa i le tātou telefoni i le lua no lua tasilima i vatolu. Lua no lua tasilima i vatolu. Ia, mai lava fo i le aso ngafua se ia pa ia ona aso wharailo vai aso te tasi. Ia, ma le tautua pe ona masani ai. Ia, o le vaengala le nā, ia, mo le sila fia o le nei fui vaengala a fia fia ma le tautua. Mai se lava fo ina ia tātou wha silanga pi o na masani ei. Ni si vaenga e te fia malamlama ti leo telefoni le nā. Ia e wha pena ona e wala au mai ai. Mai se lava fo ina ia tātou wha silanga. Nu mana ia la lafanga. Ia ma wha potpotonga. Ia mai se lava fo i. Ia o na ia kalesia. Leo to iwa miduta na tā leo le tūla e walu. O le tau le walu i o le tātou porkalame pe o na masani ai. Ia, le tautua, nai tina fo ia Salome Mitra Moe le ngata fo i lea, talo sanga se iuli politiu atoa, ia, ma pas tātou lonto le fo ia atua, tanu mai le lantu sa, ia, wa le tātou porkalame le na, ia fiafiu aso faroi le pe o na masani ai le tātou tautua.
Fatalo fatu ia Francis Sua malole soifu manuia Francis alo fatu mo e faftele fatasimai ile nei fuvanga la fiafia malitanto por kalame pe ona masane. Iva minuta na tale ole tulava. Demasiada, wala petanga, wala mole ayo pangayo moto, detele piamo, oata pia sao, tu
la Pia pera o koe Tu mamau Sio sio miei tu maona Io le poa mi molino Toi lo ma fa ino Amo yelena e tutu Ai tenei ua tau wane Lo mana mea Dai lo pomea Tu mamau Sio sio miei tu maona Le poa mi molino Toi lo ma fa ino Amo yelena e tutu Ai tenei ua tau wane Lo mana mea Dai lo pomea Manu felelei e pepe se fia fia ya soma a o itanei e aluma tauto ai o uma fau faunga lupe o levau se ilele maia e te aluma le tali Momoli la utusi e te moli mauina Lo unofo le tangi Momoli la utusi e te moli mauina Lo unofo le tangi Le maua sa umoe Talu le manatu sunga ia te oe E te fao malo i o uma fao faunga Watasi lava oe Malingi lingi le mu o loi mata male fa ano anoa Uala vai alea e fai mata limoau I le fa ano anoa Uala vai alea e fai mata limoau I le fa ano anoa
ia whaia oni a pau e lele atu ai le toa sau o te saili lau pele ua vea i le atu lau lau mai mau o fua fuanga sa whaia ua le tau lau o loa inga natu i alo ufatu tofa o elo au o loa inga natu i alo ufatu tofa o elo au Nai whawhiwhianga o le nei foi vanga le whiawhi ma le tautua. A le Radio Samoa se fulima i watolu amo, ia ma le tātou porkalame peo na masani ai, ia ana porkalame vaiaso te itasi, lea ua te a le valu. Ia ua o vai atu foi ua sangi whiawhia mai nai whale tua, wa le tātou porkalame peo na masani ai o le te talo mo oe. Hawa pena misila wa vanoa ile asfroile na sei mawai atu nei. Ia, awani nganu ia te oe. Ia i fuli teimi e te tala tua ile tātou leina. Ia ona e bala au mai lea ma tā ofi mai lau wala au. Ia, pe a whapea ia o maua mai lau wa vanoa le tātou porkalame. O le te talo mo oe ile nei fuwanga o le a fiafi. Ia, e fia whailo atu le fuwa tau nu mai le tātou au ngā lulue. Au le lei lau fonga fia ma na ia mai le shine o lātou sei. Ya le ngali e te ngova kulo sei mumule au ka fale ale se mewe yesi fai le tau sanga fo le Valentine ya e la tatu wo le tatu te talo ye ni ngase pe ne ye tatu mo wala vano e te malau mai ai ya wala vata pena fo ya naitina awale tatu porklame pe ona masani sumai fa fonga te talo mo e
Samoa lau whaafafonga anga le ne fiafi. Whamalo le soifua maua ma le langi mama. Whaatalo whaatu, yo tātou ta itai whale anganga. Whaatalo whaatu, yo tātou ta māma tina mātutua. Ai mai se lava e ua whaile nei polo kalame. Ma lātou to o manga i le tatalo vi ia le atua i lo tau soifua tatalo. Whaatalo whaatu fo i le lautele o le atunu e o sa uni e wala au mai. Ia mai e fo i o lo iai ni tatalo o lo mana nao e tatalo ai mo nisi tangata. Ia o sa lo me miti o moele nei. Sanga se yuli pule tua talo fa. Ma sa iwa tu loto le au misi pati. Ma se fa o poponga o le tatou polo kalame. O le tatalo mo oe. Amen. Alleluia. Tatou tatalo Samoa. Samoa tatou o fatasi mai mātou i luma o le atua. Io vai. Ua tala mai ele langi le mamalu o la ufio. Ua whaalia fo i ele vani mo nimo ngā luenga o ao. I o tangata e alai mana o ngā ese. I alo mātou tamapa i ai. Au ai ole a mātou o iai o lo o iate o e upo le ola. O awa fionga o lo iate o e upo le ola nei ma le ola e le uma. Wa ole soifua lea o tangata. O lo mātou sa iringa malo. O le lo i mata malingi fo i o lau a fio. E mātou ma mapu i ai. Pei ona sa ili mai. Pei ona sa ili matangi lotu eskia. Ona e fetala i fole ia eskia. E tawatu ia eskia. O lo o whaapea ona fetala i mai o i ovale atua o ta vita lona tama. Wa o whaalongo i lau ta talo wa o i loa. O lo i mata whaauta. O ta whaapopo yaso o lo wola. O ta usanga. E se fulu ma le lima e te ola ai. Le atu ai. E whapena lo mātou ma na ona o ngā i le neia fiafi i le whaupopo ngā malo i o tangata. Mātou te tatalo ai le suafa manu malo Yesu Keriso ina ia angle leilau whau unga. I le upu whau u le atua le atu talangia lo wa fine a sa loma moe mecho ai mai se foi. Lau a auna i atu loto. Misi pati a o le li fasa le lau ia sausi o whanua. Le atua e mātou te whawhetai tele ona ne iava noa tāua. I le li pule marta mai tai pule o le Radio Samoa. Pastor Louis en ane poni fasi o lo tele ati o le amosa. Le atua la mātou ta talo lea. Talia mai la mātou val awe ala i lo suafa Yesu. Amen. Amen. O sa tātou whamalosi i le nei a fiafi. O le a maua le tusi whaitawina. Nai whai upu whaitawina i tūloto. O le o ngātu tonu o le tātou whamalosi. O le malosi e maua mai le atua. Amen. Amen. Go sis. Le a maua mai le tātou tusi whaitau i le whenga inga tuai salamo e lima sfuma le iwa. Le au whaitawina mai le whai upu mo mua se o le iwa. Lo atu ai, ia e lawe ai mai ia tiau, ia ua i tamai ia tiau. Ia e wha mamalu mai ia tiau, ia ua langa mai ia tiau.
Ia e lawe ai mai a te au ie ua whai a mi o leanga. Ia e whaola mai a te au I tangata ua toto lima. Au a whauta mai, ua la tau lama lama e whasioti I a te au. Ua wha poto e malolosi I anga leanga mai I a te au. Le li ie, le ona, lo soli tu la fono, po o sa uang sala, ua le ai sa upangota, a ua la tau fetuli mai ma la tau sa uni. Ia e tula I mai e whaftai I mai I a te au. Ma e sila mai, o oe foi le li ie, le atuo au, le atuo Israelu. Ia e mai le ia mai, ma e asi mai inu ese umalawa. Awane e alofa atu I se tasi o e a mioleanga mare pepelo. Ua la tau fo I mai le afi, ua la tau fetangisi e peio uli. Ma la tau fata a milioane I le ai, fauta, ua lua I mai upuleanga I o la tau mutu. Ua iai pelu I o la tau la mutu. Awa o ai se whalongo ane. A o ele li ie, e te si o ia te I la tau. E te tau wemu inu ese umalava. O te nau lava, o te nau atu lava ia te oe ona olona malosi, a wa o le atua olo maualunga ia. A manuia mai le atua le whaita wina o lana whiongpa ia. Glory. Thank you, Lord Jesus. Whataua ina pe whaukasanga I le whai upu momo ma le lua. Ia ma le whai upu I. Whai mai le tāwita loo tu wae, ia e lawe I mai a te au. Ie ua ita mai a te au. Ia e wha ama malu mai a te au. Wow. Amen. Ta te tatalo wha pena. Lea tua wha ama malu mai ta ita. Wha ama malu mai a te au. Ie ua langa mai a te au. Ia e lawe I mai a te au. Ie ua whai a mi o leanga. Ia e wha aola mai a te au. Ie ua toto lima. A wafa auta mai. Ua lato lama lama. E fasioti I a te au. Ua wha poto e malo losi I a anga leanga mai a te au. Amen. I o vai. I le ona o lo so I tu la fono. Po o sa uanga sala. Fa meri vai upe iwa. O te nau atu lava. I a te oe ona o lo malosi. Amen. A wā o le atua. Olo mawalunga ia. Pai mai na tu sia tā vita le nei salamo I se taimina. Na awi nā tua I saulo nisi la tau te oe lama lama. Ia mafasi oti ia te ia. Pai mai. O te nau atu lava ia te oe. A tātou vai mea na whaita wina e tu loto. Awane I alofa. Pai mai. Awane I alofa I tangata mi o leanga. Lai. Na ole tangata e kolosi e matua I va malalata se mafutanga masisi. E pei foi lava o tātou le tupu I matua. Amen. E mo ia tātou tau mawhai e test tātou matua. Ai na o se tangata uanga māsani I le atua. E mawhai o na tau tala whaapea. A waile na o le pauleo se mea na tali ai le atua. E tā ua tele le nei whamanatu. Mo so se taimi tātou te langona ai le vai o le tino. Loto ma le anganga. Le loto. Taimi o le popole. Le fefe, le mautonu, a o whea ngai mga luenga tofi matiute, ia matotonu fo I o a inga. A waile ai se tasi o tātou, e leo iai nei whaalongona na ia tā vita. I taimi o whaanonoanga, I taimi o popole, taimi o le mautonu, e ngā oi umae e nei mea, lo tātou malosi. Salamu elima iwa. Ba amene e nga oi malava nei mea mai a tātou e ave ese atu I taimi o whaanoanoanga o tā vita o se tangata whaalangolango I le atua I so o se taimi na pua ngai ai tātou te iloa le lava e le isa o tā vita na jai fo I taimi na sasi ai whai mai o le atua o olo malosi o le Samuelu lua le Samuelu lua se fulu lua tolu o le atua o olo malosi o ia na ia whaasa o ina fo I lo wala. Wow. Olo na winga, o le olo e lafi ai, e malo lo ai. E le whaapea na o le alu le olo o na uma le ai, o a mea tā vita lai whai le olo. La ua maua le mea lafi ai, wala isisi o ilo atu. Ia o lai whea ngai malona ta mai le langi, ta talo atu, vivi atu. E pea o tātou, e le whaapea o le fai mai o tātou whaafi tāuli e whisosoani mai le atua. O le ngāluenga tātou te whaia. I taimi o whaafi tāuli. E mawhai ai o na tātou iloa. Le atua lea tātou te tāpua iai e tali.
e whaalongo, e whaamawhanawhana, e whōai, e whaailoa, e whaapena winga, whai mai o vaelo o malosi, o te alofa lava ia te oe, wow. Salamo e luas fulwalu whai upo e fitu, whai mai, o Yehova o lo malosi ma lo talita o ia, na whaatua lo uloto ia te ia, o na maua ai leo le fesoasoani, o lea e fia ai lo uloto, o na o vivi ia ia te ia. Ila upese pe e whaata ua le mea le nā, o le taimi o whaafita auli, whai mai o lo nā alofa tu noa e malingi, e sa saa mai, o le alofa tu noa la le nā, e ma whai ai o na tātu, wha maangalo, o se, nai te iloa fo, nai te sasi fo, ia wha maangalo, tangi atu, o mea whaapena ngā luenga i te whaia, ia, pipi i atu le tamata mai wa uloa, wa esi la fia mai lava, wa ule mautanga, wa ula ngona fo i o se ta mai le nei taimi e te fia le lei, i lo uso lea o te fia, o te tue wha le lei, e pe o taimi e pe o le alofa tu noa lea le fai mai paulo, le fai mai e tumu tātou le alofa o le atua, wa awina mai wa awina mai le atua lo na alofa tu noa, o le tumu ai tātou le, iai fua mai o le alofa, alofa, o le alofa oli e iwa fua, o le tātou taimi, le winga la utala, fai mai i saia ia, le perfeta, whaauta, o le atua o lo whaola tanga o ia, o te whaatua, o te le fefe, a wā o Yehova, o lo mahalosi ia ma lau pese. Amen. O lau pese asanga. O a vea fo ia ma o whaola tanga. Jeremias fuluono, te jitia uma onsa, Jeremias fuluono fai upes fuluiva, fai mai le perfeta, Yehova o lo mahalosi ma lo olo, o lo umalu foi. I le aso le puapua ngā lātou te iloa uma e tau tala i mea o lae māsani ai. Amen. E leo se mea fōi ia i lātou. Titia uma. Amen. Fai mai le lua korinitos fululua fai upo iwa. O na whaapea mai ai leo o ia tea. O lo une ia lofa tu noa. E lava lea e fisosoani ia te oe. A wā o le vai e wha atoa ina ai lo umana. Amen. O lea. O te lea i lava lo fia le mita i mea o vai ai. O la paulo lea. Ina ia tu mau i o ulunga le mana o ke riso. Ma na ia le ata na amai a paulo. Ma ia tu mau i o ulunga. Fai mai le whaalili unga no fai tau ai. Le whaalau te lenga fai mai. Fai mai e whaatusa ina lea le tu mau i o na lunga. Whaatusa ina ia o se ia afu. E fofola i ona lunga. E pei o te whale ia i ona lunga le malosi ma le mana o le atua. A taimi ia, o loo wha malosia ni vai inga o paulo. I le mafuta atu i le atua. Taimi o le salamo, wha awhetai, ona o le alofa o le atua mo i tātou uma. Ia maua sina whasi mea o le tātou wha malosi. Ua ta tala atu a tātou laina. Amen. Tolo fitu. Tasi lima iwa tolu. Tolu fitu, tasi lima iwa tolu. Na ua tau maasani lava. A le ai se mātou wala au. E tofu a mātou ma le tatalo. Ai o le polo kalame. O le tatalo mo oe. Fai ta wina o ana fionga. Ia. Ma tātou tatalo ai. Ia le atua o le mana. O lona mana. Tātou te malolo si ai. Amen, girls? Yeah. Lewa sau. Tape wala au. Ia. Osana. Pa whailo ia sile laina sau no mai. Ta alofa sau no mai? Ta alofa. Ta alofa unungia. Toi pua lome. Ta sama. Pasta tu loto. Ia le tua. Amena. Ia le ri. Ia o balau tu toina o manaonga masani lava. Amena. O vai lava mo tua mo mata mo tau au. Ia. Ai maite ia le whanau nei. Ia murianga epi masalate. Ia Monica o Quest. Ia lo iai foi male matou malo mai mangere. Le a fine ia le o matou pata siai. Ia aile tu fine ia ake farmai. Alo fangia mana mia lava talo moia. Ia mare lautere o nai whanau I me olo ono no whai. Ia o le tala tula stoina. Ia le li
nei a fia luia. Aleluia. Ole awa mai se upu mai lana fionga pa ia pe ona tatou whaalonga i lana fionga nei a fiafi. Aleluia. No was tu ai, ya e la vea i mai a tia u e wei ta mai a tia. Ya e wha malu mai a tia u e walanga mai a tia. Aleluia tama. Ya e la vea i mai a tia u e ua whai a mi o leanga. Ya e wha ola mai a tia i tangata ua soto lima. Aleluia, wei wha fonga le upu le tua nei a fiafi. Mai le tuai e la vea i mai a tia. Ye wei ta mai a tia. Aleluia, ye tangata e whapena ai e ita ia i tātou. Awa whetalai lava le tua e ala ina whamalolo mamana. I o tō o mai a tia o tō umai tinga ina makia vea. O a fo e malolo ai o tō. I o tō a moina la wama mai o tō whaoa o ia tia. Awa o au leanga maluma le loso maulalo. O na maua le o tō le malolonga mo tō nganga. Tātou titalo le tua mamanai le tua sisili ese o le mana e o le whanetanga. O e o le tua whamalolonga wa e whesalai. O wha malolo ai ulungia i ona mata o na vai o na tau aulo na tino atu e le aise me hilo i lau silafanga. Ua mato wala au le upu lau whamalolonga wa iai le mana i leo upu. Pe o le e whesalai haleluia i a petelu. E le aiso mato mana au le mana o le upu le atu e malolo ai lungia i le suapa Yesu Keriso. Whamaluia fo le whanau aleluia mulianga episala. Aleluia o question o Monica lo pania foi Monica lo naso whanau whamaluia. Foa i mei o la tau lima tama. Aleluia ia vea fe o ia o sesteine. E ana ia toe whamaluia fe au mga luengo fe ngai Monica le nga te leo question. Whamaluia i le whanau umalawa whamaluia foi le tua fine ia ake. E iai lau whamalolonga ia se ia lo maata watua le ngasa leo le whanau uma. Tu ina tuai mana onga ulungia. Whamaluia i fuafuanga le aina le astrona i pe atu sa le fina ngalo le tua. I suafa Yesu. Amen, amen. Ua whamalo whaptai. Tāru sanga momori le aso ma le aso. Amen. Mai se le nei aso poraire. Alo whangia e le atua. Whatumu pe le utu o awale. Le atua malona finga ngalo ia o tau tina po le tua. Ia whangia foi e le atua runga wala. Pe au po le teimi o le ato petalo loa ia i le nei a piapi. Ia whamanuia pe le atua ia o tau. Ia o le talatu rea le tuina. Ia. Pua ia. Ia whasa i fua ulungia. Toi pua. Aleluia. Ia le tua. Ia whatala whātu tātou bala au lo elunga leina ma lo lava on sai. Soi fua manuia. Langi mamai o tua fionga i whatua. Ia o auro leilunga le telefoni. Mananganga mui whanalo. Alo Paulo. Alo foile. Pale manole on sa ia to tua ia. Naunga mahasani lava whamale mole. Sanga male maruro to mahasanga. Ngā tuai o au. Mese foile tina masi a mawhana ia. Maua ma el tino. Ia o lau tau au. Mana o ngiara au tu talo. Ia whapena foi. Tia matu e kālesia ro tina te pēa luma. Ia o mia pēa talo mo sia matu e kālesia. Whamalu sia pēa leo la te talo ma via tu le tua. E ina te poina i o tu whawhine. Ia le loa ma ema. Ia ngai la ua mamai. Tanga mai. Ia na le talo al sofa Yesu i lona mana whamano loe pai. Nene. Toe whapeisia i o latu malosi. Ia tina tu po e sunga i whawhia ngai nga mano lo manu malo. Ia whaasoo man whatua ia one. Ia i pere talo mo i la ua. Ia o whai maro longa i le nei mai taimero se kumanola. Ia mai se nga tu po isi o tatu watu no o Samoa. Ina o tu talo i si o mia mai. Nei mea wa tu whaafonga ma tātou whaafonga ai. Si o mia. Me se lava le nupa i o le tua Israel. Israel. Ina ti o tu whalitua. Wa talitonu o le mano te talo. Whaafonga mai e le tua i me tātou ki mana na o ai. Ma le hawa te le tumu i whaloalo. Amo le mole.
Aleluia. Isa ia whali ma whai pue lunga tolu. Lo mātou tamai o le langi. Wa e wheta lai. O lau a fio o Iova. Ai le ai lava se tasi. Whai mai e le ai se atua na o lau a fio lava. O le fina ngalo la leo le atua. I o tātou la ngona ina o ia i aso whapene. Amen. Amen. Au wa o lo ia te ia le pule ma le mana o mea umalava. Aleluia. O le ola ma le malosi. Whai mai ina ia o towi loa e a fua mai i le mea e alua e aile la. E o i le mea e alui fo aile la. E le ai lava se tasi. Ua na wa. Aleluia. Iova. Ua mātou langona ina le matautia ma le mamafa fo i o le mamalu o lau upu wa e feta la iai. Aleluia. I lo watali i mai mātou i le nei e fiafi. Awa o oi o le ato atoanga o mea umalava. Amine. Amine. Aleluia. O le au ngani alo watali i ona ua iai fo ia whaingata ua whapena o na whea ele a inga. Amene. I mai o le tino. Aleluia. Praise God. Inga se o le tino. Ia ai whapena fo i ona tu ina atu aisi ana whanau. Bi ia le atua. Aleluia. Awa tama o le fina ngalo leo la ufio. Ia wa o tama i tu Samoa na la au o ina matua ele te ese ai abatu ia ila wale poto mana tamai. Mene. La te whaia ai whaiva wa e alofa ai ma whai mea alofa ia ila ua e lau mea alofa ta ua. Aile ngata ilea, wa ia tu ina maile ka le sia ato umalava. Aleluia. O le mea lea leli ie, wa le ngata ilea, awa iai fo ima au na le atua. Praise the Lord. E au na whawhea inga ma le whatua, ia ai maise foi o le tamā ma le tina manu malo lo. Aleluia. Praise the Lord. Lo mātou watua pa iai, whawhetai i le langona o le neiatali. Amen. Whaftai lona ola ana mātou te langona ina lava i lona leo. Amen. O se tama i ava i ate oe. O se tama i ava i mātua. O se tama i ava i au nā le atua. O se tama fo i ava i le atua. Praise the Lord. Tama i e whapena ana e whamanu ia tili ia te ia e tusa maona mana onga. Vate e le malosi e mawhai e ona tu i lunga e whai e ona tofi tutono o lona a inga. Aile ngata fo i lea o na vala awina o lo o iai. Angalelei i ona mātua male a inga ato umalava. Po o whea lava o iai. Po atu nuu nei, po atu nuu i whafopo o Samoa. Aleluia lo mātou watua tamā. E oli lava ma fia o mātou loto. Mātou te tutu whaatasi mai e ala i lona mana onga i le neia fiatu. Whaafetai tele i eilo mātou tatanunga tamā. Ua e talia ma le fia le mana onga o loa tali. E ala i le suwafa manu malo Yesu Keriso. Amene. Amene Paulo. Mole atu le nganga whaatai tele lava. La mona lava le nganga fia ma le ole le loto. Ua auto saunoanga i te talo tu ngāti ru mole tua o whaafunga. Ia o le te talo lava le nganga whaatau wā. Ia whaatumu mai le langi a auto o fionga whatua. Utu pupu ina peo o tau si ufonga. Alu ma le mana le upu. Tai lava. Wani a nganga ia mana o mia le sotoni mai le tua. Whaatumu mai le tua o tau. Ile a nganga whaau mai le tua. Ia e mai se fo i maua le tō whaa. Ma le manatu le sunga ia sau. Praise God. Nei po, whamanuia le tua ia o tō fionga whatua. Pea po le sunga ia sau. E whapea fo el fita whaafonga si o tātou o tunu. Alo whatele atu manuia le asia. Ia, soifua ia, Paulo whaftai. Aleluia. Tolu fitu ta silima iwa tolu asa ono le nei o mati a wanga solo le masina ai a fai o le o e sauni te wala au mai ia o le ava noa laina a o le a o te talo ma o mātou tilo pia ia mātou ile keyboard pe sau se
Pe sau se kōl. Amen. Ia wau aulo mātou ta mā ke risolo mātou wali i whaola. Mātou te tatalo atu ta mā whawhetai mo awa noa. E mawhai ai o na mātou whiso o tai ma o mātou tangata. Mātou te manatua e uma o lo whea ngai. Ma so o se ngase i so se fale maota ngase i New Zealand nei i Samoa. Ia ai mai se fo i le lalolangi ta mā. Mātou te tatalo. Ia iai lau whau unga i fō mai ta mā. Ia maua le atua le tala fia e toi fo i atu le a inga le atua. Ua manuia o lātou ngase. Le atua e mātou te tatalo ma mātou whawhetai. Le atua. Ana le ai fo ina i fō mai. Ia mātou te leilo. Po whea e o iai ai mai se lava. Ie. Lātou te leo. Māsani tele. E tatalo i lau o fio ta mā. Whawhetai mo ke riso ma le tala le lei. Whawhetai mo ngā luenga na ia whaia. Whawhetai mo whaamalo o longa. O pipili, o tā waso, o tina, o ta maitai le atua. Mātou te tatalo ta mā. Whawhetai le atua iana ngā luenga. O wao nei mea uma o atata uma lava ta mā. O le mātou soso atu. I ngā luenga na whaia i le mātou wali. Whawhetai ta mā mātou te tatalo. I New Zealand, i le motu i saute, le motu i mātū, i le motu o ai fo yo i motu uma lava o lo ta ua o New Zealand ta ma ia e asia si atu so se ward so se me o ia i ngase mai ta maiti se ia o tanga ta matu tua alo fangia le atu wai ia le taimi le atu pa ia tu pa ia ne pa i fo au pa fetai mo e o lo asia si talo sanga mal au tau e masani no o ai nai tanga ta matu tua yo va au matu te fa fetaia ta talo le atu wai mo nai tene fo mai ia ai mai se o lo iai uma ile fa le leina o lo lato iai te tonu so le mauta ngate tau mafa le atu ai mato te tatalo iai lo mana le atu ia tala noa tangata i lo le lei o le o ta pena o le au tea yo o maua le malo si le atu ai pe le fa moe le na o le tangata ta mato te tatalo le atu ai e va ai mai si tangata ma so ai lo lato fia ma fa pe ia o au la ta ya ta ma fa fitai o le fa moe lava ma tu te fa moe ia ile tu ai tu watu ila o fio manu ia Samoa there's no call no alo fangia lo mato I'm watching mato tu nu o Samoa le tu ai te mai tai fo mai me uma le tu na yo mato nu i tua i se vai i ma upolu le tu ai manono ma apolima ta talo atu i fa pena fo isa fata ngai upolu fo isa fata ta ma ngai te sila fia ta ma mato te talo alo fangia si o mato tu nu le tu ai fa manuia nga luenga ali fo mai te mai tai fo mai ia sanga tele le atua i fo mai mani te mai tai fo mai le atua ia le vi inga yo lato fofonga i le taimi o le ato i fo i atu i sa fata lalo manu ia pia sa vai i le atua ai ua manuia o no le atua so i fua i le tatalo le ala ia ke risolo mato wali amene ma amene tolu fetu ta silima iva tom se vala au mai ia le vala au mai ia o matu te talo na a foi o to fa longo ia na foi e mana ia ai le atu wat ia ai ale atu wat o le tele ia le mau te talo tele ia le mau te talo te tauna ona taun tato fai ia alo ane ia ti tolu fetu ta silima iva tolu tuloto praise the lord ia la o te talo mo e ka le sia o lo fa longo mai ia lo male mana la upu aleluia aleluia o feta lai lava le tua e manuia le me amina tia la upu le foi mai ia le me fina ngalo iai so se e ka le sia o fa longo mai ia ma so se la au le mana i le mana o lana upu e fa u thank you Lord Jesus nga ma fa le tua ai le ngasa ile o no fo so fi so se e ka le sia ma so te tu ina si lo le tua fa ia lo fina ngalo i le la e pe ona fai ele langi wa e festa lai lava tama aleluia Jeremia so
tolu fai upe tolu bala au mai a tea ona o tali atu lea ma o faali atu o mea tele ma le whaingita o mea tau tele iloa a o mea iwa o saunia mo lau whanau e alo whamai a tea. Aleluia, haleluia, o e feta lai fo e te tūle pui pui ma tui mai o ai se tasi e whaalongo mai lo leo ma tala mai le pui pui o te ulu fale atu i a te e uia fo i maa umata sua whaatasi e si iti atu ai e kale sia uma lo whaalongo longo mai le lei afi wa o feta lai lava le atu ai leo le fita leo le malosi au le mana o le nganga pa ia ma tau te tau atu ai lo pa ia ma lo mamalu. Aleluia, haleluia, wa feta lai a matu sa ili lo malo ma la wami o tonu o na e wha o popo ina ai leo ia me uma ia te i matu o wa o lo malo e le ai ni me ai po ni me inu a o le ami o tonu ma le file mu ma le oli le nganga pa ia. Haleluia, fata ma o aina i la tau o lo tala ia lo finangalo so se tu o le nei la langi. Haleluia, ia alu ma le mana lau upu wa o lo finangalo lea ia ina lo finangalo so se tasi e wha longo ia te oi wa e feta lai o le nei ai se whalongo ia upu nei mawhaia ia e whatu saina o ia tangata poto whaulo la whale i lungo le papa tō mai wanga pesi mai matangi ai lepa ulava a wa ua whaava ina i lungo le papa o Yesu leo lo festa lai mo oe mau nei a fiapi i le suafa Yesu. Amen. Amen. Sana, aleluia. Lima iwa tolu, whamanatu atu pea. Yo, tolu fitu, tasi lima iwa tolu. Ia la tātou telefoni, ia to tele lava e whai mai. O lo whaafonga mai la tātou pontalo, ia o tatonu e fo ele tamaita i Arieta. Tasi le tamaita i se le fia e whaafonga mai. Aleluia, ia whamani atu, ia oe, pāwhai e whaafonga mai. Ia o la utalo. Atu mo ilatu oe olo o whaatari i le whaamanuianga ia po ole malosi, po ole whaamalolonga le atua. Whamarisa ia e whaasfuru whai upo e toru tasi. A oe whaatari ia Iova. E toi whaafowina lo lātou malosi. Lātou te ia e apa au e pe o a etu. Lātou te whemo ei. Ai le vai la to te sava vali ai le tinga ina aleluia e te le tu a inga whaatantari pe ona ta ua a o e whaatantari pa mai whaatantari se ia matua ia pe se ia i ule a onga pe se ia whaia se to alua pe se i sau ia pe se i sau i New Zealand ia pe se i fuar whaatoanga pe se iu uma ia le se ia i uma faile fai poiponga tele to inga fatatali talwai ona o ngā luenga sa whenga iai e tu tupu ai vai inga. Aleluia. Ma oso ai fo ile fiu ma le musu. Ai ese ai la ma le faatali ai Isaia. Fai mai a o e whaatari ia Iova, e toi whaafowina lo la tau malosi. O le mea lelele e le whaatari ia Iova. Aleluia. O le whaatari ia Iova, e fou. E mawai mea fou lo whaatari mo le tatou whaatari ia Iova. Whai mai, a o e whaatari ia Iova, e toi whaafowina lo la tau malosi. Aleluia. Fai mai la to te si ia e apa au e pei o a eto. Wow, mawalunga le si inga o apa au. O lona winga o mawalunga lava le alofa o le atua. Fai mai la to te whemo e ai le vai. Lona winga. Ua le sava vali nei ona ua malolo stele. Ai afa, ai atamo moe. Fai mai e le vai. O le matau tia lea o lo tatou atua. Aleluia. Lea la, e whai mai ai fo ile Isaia e wha lima, whai upu e lua suma lua, ua feta lai le atua, li liu mai ai a te au tau te ola ai. Amen. Au iai fo inisi o wha penana wha loto lua, po ia ini whainga tai to tonu a inga. Aleluia. Ia e ala le afia, pile nei.
Tātou tutu whaatasi atu ai I luma o le atua. Tātou lili watu I le e maua ai le upu ola, upu moni. Ai maua ai ma le malo longa o le tino a toa ma le nganga. Mai lili mai ai a te au tau te ola ai. O tau tulu inga uma o le lalo langi. O le vala au e mamao, o le vala au e mawalunga. O le vala au e te lei. Aleluia. Elena o New Zealand. O ila tau uma o e o whaafonga, fonga mai I so o se atunu. Aleluia. Praise God. Mai liliu mai ai a tau. Tau te ola ai. O tau tulu inga uma o le lalolangi. Wow. Hallelujah. Oka se masau. Oka se lautele. Oka foi se mala malama o le alu o le alofa o le atua. Fai mai tulu inga uma o le lalolangi awa o au o le atua. E le ofeta laila se angelu po se isi lava o le langi. Ai o lo ofeta lai le atua. Praise God. Wa mawa e a mama walunga. Mama malu ai le ne ia fiafi le feta lai mai. Olo tato watua. Fai mai ele ai lava se tasi. Hallelujah. Wa fai loa mai ele atua. O ia lava. Amen. Fai mai. Fa atua ina au. Fai mai. Ia o tau fa atua mai ia tau. Le li o le malo. Le li o le lalolangi. E le ngata idea. A le li o le ola male malosi. Male manuia. E le o se manuia. E nofo po se manuia ngata. Ai ole manuia fai bea. Aleluia. Awa ale melena fio mai ai. Le li o Yesu Keriso. Aleluia. E faawa wina lea lofa. Muti vale lo tato watua. Ia te I tato. Aleluia. Pa mai awawa fape lava. Ona lofa mai ole atua ile lalolangi. Waia a wina mai ai lona atali pele to tasi. Olona fina ngalo. Awa ane I fano si tasi. A ia maua lava. Le ola e whaavavau. Lo mātou tama o le langi. Whaafitai tele lava. Anga le lei I so o se tasi. O whaafonga mai. Ia I fo se tasi o whapena. O na tau liliu itua. Liliu mai loa li taimini lei. Mamanue le ia fio mai le li. Tala tuspa ia. Wa lata lo na toia fio mai. E ala ia Yesu Keriso. Le vala au. Amene. Amene. Aleluia sana. Tatou te talo mo whanau ia o onga. Ma mātua, a inga, whai a onga mea whapena. Ko tatara mana. Mātou te o atu I lau o fia o mātou iloa. O le awe vela fo ile. Teimi o onga e mātou te tatalo le atua e. Tatalo isi I atu mātou whanau I kindergarten na I tamaiti la iti. Ono sa ile tanga lea ile laina se I wha umala o tatalo ona. Tala no atua ile. Yeah, okay. Thank you, Lord. Se umalana fa umale o te talo ai se tatou o te talo sauno mai wa mawa atu talo fa atu lo talo fa tonina haleluya tonina ya fa tai foi wa mai le fa malo sine tula le pu e me sa o foi ya sa tuli me tatou ma fa di ele tu o le mo mai malo fa tai foi mo le ava no talia mai le vala o atu ya Paftai mutat sanga molia nava yaso musia we kale sia mai sio wainga umalava ai o mana o masani ya tu ina tu no matato funtalo pa mole si utamato ina no falo ai sio we kale sia to umalava e lo sia we kale sia to ai foi ni sio lo mananga ti sa foi ale ngo sio tamato nina Famalua. Yoe. Lo ye foi inisio. Sia we kare sio lo malangati Samoa no le wala pa ia le tu inisio ainga. Ia tu nya tu mutato funta. E mesina yo ainga umala ho tamfana o ne kale sia. E mesina yo ainga umala ho
to se tu la la e mai se fu sia whanau te tu lua mala tu whanau to e fu inisio ngā lulu e nei po me si la tu whatau tu liai mo tamalawa i mai tu ngā nei o lang e mai se tonu so se whane mai lawa whane nei tangata mātua whane mai o nei whanau whamole mole lawa ia e mai se lawa nei o wai ngai Samoa ro e so tu ngane te tu lua mana ia la tu whanau ka me se fu i tasi tina matua o le nei ainga o ro i Samoa ia lu isa ma le whanau i vai loa i whaleata wa i lua sifuru mo tu pot tau sanga tu ina atu lo ma le tatou funu talo ia o ro teitai ha tatou mātanga nei tu la ia mana o ngana u whātuk tope atu nei tu la le ava ma le whālo alo whāftai tele mo talia mai le wala au Malo Tonina, salamo iwa sifu matasi. O le nofo le mea lilo o iai le siri esi. E mau o ia le paolo e ona o le e ona. Le malo si umalawa. O te whape atu iai o. O lo umalu o ia malo o olo. O lo o tua. O te whaatua tua ia te ia. A wā o ia, na te alawea i ina oe le mai lei. Mai lei a le whai manu. Ma le wha mai e o tia e ufi ifo o ia te ia i ona apa au. E te sulu wha ifo i lalo ona apa au. E whai alo na wha maoni mautali pupuni. Ma mea e pui ina ai oe, wow. I ia la ua fio tama o ka se mata utia o ua fio nga tama. O au upu ia ma le mātou tolo atu fo ia vatu si o mātou. Uso ia tō nina mālole a apa ia te ia. Mālole whai a inga le lei. O ai lava se fia sili ile nei lalo langi o te talitonu o le tangata e siri o na te talo atu. Mātou te fia pioi uma o tō nina ta mā. Ia ia lo whangia ia. Pa iatu pa iane ia tō nina ta mā. Ia o na maua le mālosi. Le atu wai o ia male a inga atoa a wali tau singa o siona a inga le atu ia le tō whā. Fuafuanga ma filifilinga. Le atu wai le aso ma le aso. Whaafetai o na tatalo māsani o le tamama tua ia wha maalua ma le ainga le atua e asia si atu pa iane le atua mātou te talitonu le atua o lo iai e o lo vaaina ma tausia ia le atua e tai moni tofi o lo totoe o lo ngalue ai le nei au auna le atua e iai le malosi ia mana o fionga le atua ia e maise le wha malosinga le atua oe o le tūpulanga o lo o ae le atua awale pule le pule la ama ia ma le tala ina o le tala le leita ma lana e kalesia ia le ngata lana e kalesia ia o nisi e kalesia uma ia afia ina le vala au mai le atua ia te manuia o vi le fainga o vi inga le atua o mea uma e tau le vainga o le malu le atua e mātou te tatalo tu watu ila o fio fai fia le atua fai fia fai ngaluenga le lei le atua wa o la o fio lava e mawai le taui talo mo na whanau ma a inga iso se mea o iai ia o le tatalo le ai talo atu lava ia so varaili uma le atua e asia si atu po ai wa suia po ai wa fia o ai sesi o popole o ai lava nisi o le lalolangi wa mātou iai nei o se lalolangi wa so e sa lava o faisi na pisa le atua o tau ai ima o le atua ia e maise lo nuu o Israel ia o lo iai manai o mātou tangata ia le e vala au mai e tō nina le atua ia malutia ia malosi le whaatua i taimi whaape nei wa ai i lunga pe o au fionga le atua mana tua le tina o lo punau pea i le potu o le tatalo i taimi uma le atua asi mai mama matau mai po o ame o lo fia ai o le ala utali le atua e a tiri ai foi ona whaasuau uina le tatalo ia i lātou ia so uma manuia ngā luenga manuia a inga o lo iai longa na whanau tama ona le atuai ona o amionga ona e loa la wafio le atuai ai o le tatalo le aso se matua mo sana whanau le atua ia i longa ona o amio le lei ile o le tausa afia fa ala lolangi o le tausa afia e loa atuai le ava i la wafio tama ia la wafio si ona a inga i Samoa e o lo o anga i atu ona o la vala au pa ia tama ia talo fai le tua whaafetai mo mea ua maua i o lato wa au a wā nei taimi whaingata lo mawhanawhana lo vile muta ma
Ia fio atu pa iane le atua i oi wa e ave se to atasi. Ia alo to tele la to ia ni feilo inga fia. Ni reunion ma inga le atua. Taimi fa pe nei le atua fa ma fana atu pa iane la wa fio ia te ila to. Ia ti ona tua ngane ma da ma la to ta ito olua. No isa ma le fa na u le ta ua iva se fulu le tau sanga po sa wa. Le atua pa iane pa i fo la wa fio le atua fa malosi i le tausinga o ainga i si ona tuangane le atua i tele mea i falala i aile le tausinga e mātou te tatalo i aile mautonu le loto le lei le atua e tausi ai mga lue ai le ainga mo isa o kaso wanga le lei alu isa le iwa si fumo nei tausanga le atua e fa amanuia i ate ia fa ailoa atili e la ua fio ana moi mitinga to eva ai ni fatu nana to ina le nei I taimi wa mavae ai va ai atu ile pula la ngoto si ona soifua e wa va ai atu wa fua ni tama fa fia ina lona loto le atua ile va ai atu I fa nau male tupua e tonu ainga le fa fetai alo fangia ia fa manuia to nina le atua pe ona matu te talo atu ile amatanga o alava mea lo nau ia no noto o wale fa le ina o lona ainga ia e mai se la ngaluenga le atua ia fa pe ona e fo ai wa o lau masani la vale so fa ke riso o mato vole atu ai amen ma amen nina tele la mo salia mai o se mana o ngatu ina atu ai alo fangele atu ale to ngaluenga fai pele va ia so male va ia so sang fo I pele ma o tele ia te o to a wala va te tuaina o le atu nu ai mai se foi a to sur fai atu se so ani a wa mafti ang o le nei o langa e fa manuia tele le atu to ngaluenga nei a fia mai se sau te alo fa tele mo to ia manuia le weekend ya tonina sei foi oi ya tolu fitu te selima I tolu wala au mai talo ai va en o tato community o tato malo me va pena I New Zealand tato talo ai ia o batele to ilo aleluia le flipe fa upe ono mai awani pole o to I se me tasi a ia fa ilo atu o to manao I me umalava ile atu ile talo fa astonga mal fa tai aleluia ia taso tu inasu ia itu malo po community foi aleluia ile suafa malo Yesu Kristo ma so ti atu ai ia pito nu o au kilani tama ia le file mu la o fio I tangata aleluia ia foi le peaceful le file mu ia lofa le tasi wa o lo fina ngalo le awane tawe mu I ma so I la so ia o I ma so o lo ma so mai ma so ti tau watu lo pa ia malo malu awale tawe mu aleluia ia fa pena na tato tu fa tasi aleluia wa le fina ngalo le atua le tu fatasi ai mai wa tau pa ule si ia tango si mai longa pe ona faile tau ai mosema ile nu ole atua ina wa ai atu ya arona ma Yosua wa pa uilalo lima o Mose sa watu masi lunga lima Mose fa penala macho wa nangi ni ati o to aleluia tato tu fatasi wa lo macho mai tau watu le pa ia male mamalu le sua aleluia wa o festalai lava o ia na fengo pa ia e moni o te fai atu o tau o mea o malava tau te fusfusia le lalolangi e fusfusia le langi o mea te tālai le lalolangi e te tālai le langi o festa lai lava Yesu Kristo o au nei o le fai tutoa o le sau ia te o e whaola ina o ia e uru whafofo o ia e maua e ia le mea ai o wa o le ngaoi e lai se tasi mea sauai e sau e ngaoi fasi pautia a ua o sau ina o ia o tau maua leola maua atili ai lava haleluia e fa pena le finangalo le atua ia tatou le nei atunu o au kilani o tatou ia tatou tu fatasi ia ilo tatou o so o moni le atua o festalai Yesu Kristo o nei o le vine moni a lo tamao lenga lo vine ia o la malava ia tau le fua e ave seina ia o la uma e fua e teu ina ia wa uma na ia fama ina tatou lana upu festalai Yesu tou te lei filfilia a o no filfilia o tou o le mele ino ai le lalolangi ya to waele oni lalolangi o to ile suafa Yesu amen
Amen. It's good. Amen. Yeah, man. Ile tangi te talo le ia malo sama. Glory to God. Thank you, Lord. Amen. Yes, God. Se lo fa maoni le tua. Amen. E mana yele ne ia banoa i oe. Ese me tu mai yele nganga pa ia. Hallelujah. E mana ole atua tātou te tu mau ia te ia. Pe te le malo, pe te mawalunga lo tu langa po fea lava o vala wina ai o le atua. Fai mai le atua. O le e tu mau ia te au. E lafua ina o ia e pei o le lafua ina pei o le la au. Fai mai o le tu mau ia te au. E lafua ina ia e pei o le la au. Ma faa mango ina. Nga o mea mamango a mea maua e tangata. E le ana i le atua. A tatawa ai i se la au e tu lunga le awala po tafa se i tu lau to ngā la au. Amen. Ai le fua. E mangu. Lona winga e le o iai se ola. Amen. Aleluia. Fai mai. O lele tu mau ia te au. E lafo ina o ia e pei o la au. Ua whaamamango ina, ona whaaputu ina ai lea o ia lala, ma lafo i le afi. Ia ole mea le maua. Ngā le afi la vale mea o ngā iai. A whai tau te tu mau, ia te au. Whai mai la ia. A whai e tu mau tātou ia te ia. A whai e tu mau le malo ia te ia. A whai e tu mau ta māmatina ia te ia. Alleluia. E ia ele mana o ngole atua, ia o tātou tu mau ia te ia. A whai tātou te tu mau ia te au. Tu mau fo ia upu ia te outou, e mana o miele atua. Le tu mau lana upu ia te i tātou. Alleluia. Ke le upu ese ma upu o tātou whaalongo ina, e ese lo ta whaanoa ai, ona o le tupu ai o tupu langa iti o Samoa, e whaalongolongo i upu matanga i lunga o le telefoni. Whai mai, a whai tau te tu mau ia tau tu mau fo ia upu ia te outou. O mea umalava tau te ole atuai. Oka se matango fie. Na o upu ale atuai whaanga ina e ole atuai. Amene. Amene, whai mai. O mea umalava tau te ole atuai e fua ina atu ia te outou. E ole atu e ala i upu wa o ina ai i tātou e le atua. E ale atua e tāuni mea. E ale atua fua i e toe o mai upu. E au mai ai mea. Ole me tautia leo le alofa. O le atua ia te i tātou, whai mai, a whai tau te tū mau ia tau tū mau, fo ia upu, ia te outou, o mea umalava tau te ole atuai, e fua ina atu le ia te outou. Aleluia. Whai mai la ia, e vi ia lo utamai le nei mea, pe a outou fua tele mai, ona a vea i lea outou, mo uso. Whai mai leo Yesu, te ro Yesu, e se mana o Yesu, e whai tātou mona so. Ia peita to oia. O lona winga. A wha pia wha mai Yesu na vele o tau mona so. O rina mana o Yesu. E ta ua fo i tato. O le whana ua le atua. Wa oia o le alo o le atua. Whai mai. E vi i alo uta mai le nei mea. Pe a o tau fua tele mai. O na vea i le o tau. Mo so. E sele matango fie o le mana onga o le atua. Whai mai. E pei ona alofa mai o le tama ia te au. E wha ape alama ona o alofa atu ia te outou. Aleluia. O le meta utia la le, whai mai tala tuspai mai Yesu, e pei ona alofa o le tama ia te outou. E kei lo ngai so o Yesu long kama. Amen. Wa whai mai o mea umai mana o ilon tama o mea nana te whaia. A o lea lau whai mai, a whai, e pei ona alofa mai tama ia te o whapea lava ona o alofa atu ia te outou. Whai mai la ia outou tu mau i lo o alofa. Whai mai la ia lea. A whai tau te tausia o pola inga. Ona outou tu mau lea i lo o alofa. Ia o pola inga Yesu. Mai ia outou whea alfan ia alofa atu le tasi.
ia o tau ngā lulue. Ia o tau whātoanga o na fua tele mai ai lea tau te le mātitiba ma tātou le mātitiba ai. E whai mai, o tau sia polo inga o loo tama ma o tu mau ilo na alofa. Mai wa o whai atu nei mea ia te o tau. Ina ia te o tau loo ori. Ke ilonga so se tamala va so se tina e usta ilon tamama lon tina ma whai ni mea le leima le a onga. O ka se ori. O le tamama le tina ai pota o le tama. O mea ia mana o Yesu ia i tātou e whai. E mana o tātou te popoto e mea o le malo le atua. Aleluia. Whai mai. O lau pola inga le nei. Ia o tau whialwhani. Whapei ona o walo whātu. Ia te o tau. E se a. E a o ngei mea umai whai e le atua. Inga ia awangi e o kako manga o ngā ope mātitiva e se mea tasi. Whai mai loa malana polo inga. O lau pola inga le nei. Ia o tau whialwhani. Whapei ona o walo whātu. Ia te o tau lona winga. Whai mai ia lo whāu, ia lo me, ia lo whāu, ia tu loto. Arofa mai lo me tu loto. Arofa mai le li whasalau, ia sau, ia et mātou. Aleluia, o so ma o e fo yo fa longo mai. Ia fa se alo fa fo tutono a inga, tutono o so, fa se fa le lenga. Manu o yele tai a o le ia fio mai Yesu. Ole, te talo le. Amen. Amen. Alo sanga. Tatu te talo mo fale pui tina sa waina, whanau sa waina. Talo mo tato malo, o le tau sanga o le tau sanga o palota, o le palota. Ia vau aulu mātou ta mā mātou te si i atu e uma o lo i whale pui, whawhetai le atua e iai le amanoa o lo o iai mo i lātou. E toi fo i a inga, e toi soifua i te soifuanga, e se mai talu uni soli tu la. Whamalosi a te i lātou, mātou te whawhetaia e ngā lulue ma i lātou le atua o counselors, o chaplains, o i kalesia o lo asia si atu le tuai, o au na le atua le, mātou te tatalo le tuai, ia mana le atua le fionga ma le ti mai o lo whaia mo i lātou, e iei le avanoa, toi fo i mai a inga, o mātou i loa le tele o le whainga tā, o le soli tū la fono i mea o lo iei, ai mai se lava i lunga o le ala, o iei e o mali liu le tuai, o ona o le tu lou le lima te lava, ia po le atua po le tangata lava, o ese se whaasino manga o lo iai. Ai iai le wha moe mātou te tatalo, le toi foi le a inga, toi foi le whai poiponga, toi foi le whanau pe a whai o i lātou i whanau le atua, toi a mata le se a inga fou le atuai. Mātou te tatalo ma le anganga o le alofa, a apa atu le atuai, awane ingalo i lātou ia mātou te tatalo mo tina sa waina le atuai, mātou te iloa, e te le lava tina o lo ona nā ina, i to tonu le sa waina, ai se a, ona o le mangu i a lātou a mafutanga, e mātou te tatalo le atua, i lo lātou soifua le atua, i a avatu i eise anganga, o le sa ili le atuai, sa ili i sefe, ma mau te iloa, a le aifo i leo i le eise puipuinga, ai tatalo le atua, hasi atu, i lava le mautonu, a fai lava le atua, va ai atu e matautia le atuai. Mātou te tatalo i te whaia awala. I o ese mai ai mamafutanga whaapea. Talo whai a iei ni whanau olo i ai le atua. Tatalo atu. Asia atu ta mā awina. Leo ma e uma na ia mātou tangata olo ngā lulue ma e ori whale pui. Le atua ia e alofangia le atua. Tatalo ina ia whaasao ina whanau. Tatalo mo le ngā luenga ale oranga tamariki le atua ma le puipuina o i lātou, o lātou me to tia o lo whao ngā ina le atua, a wāle toi fo i atu i a inga, a wāle whaale leinga, ia ai mai se lava le saunga le mu, o na ia mātou whanau ta mātou te talo mo e o loto mawhatia le atuai, whai maila o fionga, lo ua ngā ngai, se ale mea ua e whaanono ai, ma e atu vale ai te tonu i a te au, ia e wha moi le atua, a wā o te toi vivi i a te ia,
una o le whaaolatanga mai o na luma. O fea sa waile loto mawhatia. E le o le po le nofuto atasi le atua e, po le whaale tonu o mawhatanga le atua. O le mātou mawhau le atua e mātou te tatalo. Se mawhau e ala, se mawhau e wa ai ifo o te fia ola. O te fia ola, o te fia, e fia whaaola sia u whanau sia u ainga. E iaila umiti ina ia manuia lo u ainga. Ia manuia mea umata maa mea whaapena e tā ua ili tangata le atua e. A vatu se tō whama mau, ai mai se e wa lava o lātou mawhau tu lou ina i taimi le atua. Se moe mitinga le atua e ina ia toe fo'i le ainga toe whaatu lai le atua e le whainga o ainga le atua. A wā o le fina ngalo le ana lai o na sauke riso ina ia isu i wha le tonu le atua e. A ia fo'i atu lava le tangata, fo'i atu i o ao o ina e mawai le manuia le atua e. Ia le malo New Zealand, ma le alo atu i Palota, ia o vivesi, o le fo itala, pa ule mātou te talo le atua, ia manuia, ia maua le malosi le atua, ia le tō wha, whirifilinga, tala noanga o lo whai le atua, peru ngā lava pe lalo, mātou te talo, ia manuia o mātou community, ia manuia o ngā mātou whanau, o funding ma mea uma e te tau na ngāo i o iai, nei mea mātou te tatalo. Wha o ngā o mātou tangata i te tonu o community boards. Wha o ngā e o lo tūlai mai i so se community lea tūwai. So se agency o lo tū mai tamā i wha o ngā ina. A wale manuia o nai o mātou a inga. E sa atu iai lea tua. Le manuia o lo o iai mea tau tupe ma mea uma. A wale wha atino ina, wha atupe ina. I o le soifuanga o lo o iai le o whaingo fie. I o le tatalo lea mole nei taimi tamā. Ia vi ia lau o fio. Ono o ke riso amene. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Yeah, fai si Hallelujah. Oh, praise God. Talo, yeah. Amen. Aya, oka se ano. Ai whawhetai fo ile ne ia banoa. E iai lava ia nai mātua. E ese lava le tu ai ngā mawhatia lai mawhatia ai whanau. Hallelujah. Praise God. Whai mai. O au o mātua whanau. Tari tonu ina. O lo o iaini mawhatianga ese i tō tonu a inga. E mawhatia ai mātua. Ona o whanau. Ai o lo o mawhatia ai fōi whanau. E le ngata ina mawhatia mātua. Ai o lo o mawhatia ai fōi ma whanau. Matai e suma 5. Sa ia ile whawhine. Kana. Sa ia te ia le popole. Ua whaalongo. Ia Yesu le alii le alo ta vita. Pai mai loa lana tala ia Yesu. Le alii e le alo ta vita e. Ia e alo whamai ia te au. Ua le anga lava la utama teine i le te moni ua iai. Kako kakalo inga langa wa kele ke mongi e whio ai solo. Alleluia. Ua whaisi tangata ma awala te moni. Lea lawa tātou whalongo e le tala le fine le nei. Alleluia. Whai mai, le li ie, ia e alofa mai, i la utama teine. Ia e lofa mai le alo tavitai. Ia e alofa mai i la utama teine. Ua le anga lava la utama teine, i le te moni ua iai. Tali tonu, o lo o iai ni mawhatianga, ue ua le aise upu. E tali atu ai ia Yesu. Amen. Pai mai o mai le au so o iai. Mata o atu ia Yesu. Pai mai o ese. E pai mai Yesu le ai. Aua. O le fine nei. O le awina. Ua awina mai nei ia ta o le nei fine. Alleluia. O le ainga o Israelu. Ua le iloa. Alleluia. E ese le alofa Yesu na te le whaelonga ina. So se tangata. Amen. Whai mai, o ngā mālo whetarei, o ngā mālo lo aile o lana tamateine. So se alu ia Yesu ma le loto whaatuatua. Ea. E mālo lo. Tamatane, tamateine, tamalaititi, tamapepe. Alleluia. Praise God. A awa e te whaavai. Awa foi e te whaatu pēa e vai atu si au whanau. Alleluia. O iai ni whaale tonu. O Yesu
Pai mai na o sau ina ia o tau maua le ola. Pai mai e pei ona alofa mai o le tama ia te au. E wha pe lava ona o alofa atu ia te o tau. Ia o tau tu mau ilo o alofa. A whai tau te tau sia polo inga. Ona o tau tu mau ai le ilo o alofa. Wha pei ona tu sia. Le polo inga alo tama. Ma o tu mau ilo na alofa. Pai mai ua o whai atu nei mea ia te o tau. Ina ia te o tau lo u oli. Pai mai ia ato toa foi. Lo o tau oli. E mana o Yesu. A mai lona oli ai foi ma tātou. Tātou oli whaatasi ai. Pai mai o lau pola inga le nei. Ia o tau te alfani whaapei ona o walofa atu ia te o tau. Maha o Yesu e whaariali mai ma whaawao. Atu tātou. Ile alofa o ia, o lona alofa. O lona alofa e le whaelonga tangata. O lona alofa e whai pēa. Aleluia. Whai mai, ua o whai atu nei mea ia te outou. Ina ia te outou lou oli. Oli. E alana oli ono vai atu malolo le mai. Vai atu ono fo tau tala mai teine o tau sami mai te maaportina. Aleluia. Fai mai lea, ua o fai atu nei mea ia te outou. Ina ia te outou lo oli. Ia ato atoa fo'i lo outou oli. Fai mai lea Yesu, ele ngā o ngā ia e oli. E manga e share mai longa oli. Ina ia oli whaatasi ai i tātou. Fai mai o laupolo inga le nei. Ia outou fe alufani. Whaapei ona o alofa atu ia te outou. Fai mai leo lana tala. E le sili lava. Le alofa o se tangata i le nei alofa. Tu ina atu. E ia lona ola. E su iai ana wo. E se le fia fai wo e su iai tātou. O au lava. O le a tātou le fia wo ai a Yesu. A fai o e wha fonga mai. Fai nei se taimi lua te wo ai ma Yesu. Le o feta la Yesu. E le sili lava le alofa tangata i le nei alofa. Tu ina atu, e le tangata lona ola, e su iai ana wo. Alena mali wai ke riso Yesu, e su iai tatou, ma tatou wo. O au o tou, pe a fai, tau te fai a mea uma na o fa tonu ina ai o tou. O te le toita ua o tou, o au auna. Awa ele iloa, ele au auna le mea e whaia e lona ali. Wa o tau wa uo. Awa wa o whaelo atu i ate o tau. Mea uma ua o whaalongo ai. O mea i e whaalongo ai Yesu. Ele i whaalongo mai ni tangata. E whama Yesu, ua o whaalongo ai mai lo utama. Ele suafa Yesu. Amen. Amen. Talo tu loto no fai uai le se talo. Praise the Lord. Yeah, tu nasu. Te talo mo tangata matua I fale mai na se leo sono ainga. Hallelujah. Ai pesai aua tau se oli anganga. Aua tau se oli. Ile nei mea ina ua usta anganga ia se o tau aia o tau oli ona ua tu sia o tau ngoa ele tu sia leola. Hallelujah. So fa malo e siti atu ai lau whanau te tono whale mai. Sa mau e whetala I o wha lava e malo lo ai lau whanau. I to tono whale mai ta ngata ma stu o e sila fia o pula la ngoto lo da to soifua. Bala au ma pa I ati ai lau wha malo longa I o la to tino. Le ngā sei lea to tono a inga so se mea o lo fia mana o mi ai lau wha malo longa. Wa e whetala I lava Yesu Keris o wha lava e malo lo ai la so wa e fetala e muli atu nei fai longa e fa tu ai tuli o to te moli longa e sa tala o to ngana fo tango fi o to ngata apa ko se me o ti ai ele a fai nai la vai fai atu ma Hallelujah. e fa ma lo ina de sua fa Yesu amen Nona te talo mo mana o nisi o te matau te langona ai lo ta ma fau o i lai fa fonga mai. Au la vai tu furi tangata malona a. Masi ona manao.
Ia te talo o te talo ia au mai le anganga ta mai. Mātou te talo mo nai o mātou tangata uma le atua. Ele ai se i matamuli pe le ai. Ai le ai se si o mātou ele manao atu i lau fio. E nau atu fa mai tā vita. O lona nau, pe ona nau o le aila i vai tafe. Fa apea lo nau i le atua. Ta mātou te talo ia nau atu. Na i o mātou tangata ia toa ma ia iaile. Ia loa le au wala e matua i le vaoa lava le au wala i lau fio. E ala ona vaoa ona o mātou lava ia. Fisoso anita mā. Pa i atu pa i ane ia i lātou whaangangana i le ngangana o le tatalo. O aua fionga o le ngangana lea o le tatalo. O aua fionga ua uma ona whaatu mawina i le langi. Your word is settled in heaven. E whaape nā fo ike riso o lo sila mai lona no fo ali ile itu tau matau lona tamata mato uma yo fo yata ita tama ta te fia mau le tu ai ngata talo le tu ai fa tu la ita fa to ita po le ala va le unga le lunga o nyota mana o tu lo ta mama tu ti talo ia lava singa ngana e avatu atu ai le atua awai pe ya ina tala no le wo ile wo ia fa pe ona mato ilua tala noa atu ila wafio ta maa. Asia si atu le atu wai. Wha iloa atu. A whai wai loa o lo o yaise wo e uma o lo whaafafonga mai. O la yaisi a lato wo e whaapena. Ia approach fo inale le approach o le loto maulalo. Ani sau tata talo. Huso wo. Sau e whaise tata talo e whaapena fo iau. Whaapena fo iau isi taimi. E yeile taimi e mango ai la utatalo e fiu e au tango atu ua le ai le atua ia mato wola i le ola ua mato uloa oka se tele o se wha mato wha alongo iai ua lata le a fio mai o ke riso ia mato wola ta pena ia mato wola pe o tau pou lea na o masua uu le atua e tapa atu i na iai i tau pou o lai popoto na ave e le mawhai o na ave la tau spea o yo le aluaitesi a wa o lai wha atali le a fio mai le sau o le whato a whai a vata ma ia wha apea o na mato wola ta pena o la mana tunatu wa ai au tafa ia sanga me tau te wha atasi wa ai wha alongo po a la tau ta talo lai whai ia po o sau fo i malatala noa mai tama i mato a inga le atu wai ia mato i loa fai mai isi upu wai fai to ale wai fai to ale ali ta ma i o mato lo ona i o mato fa temu na ia mato fa na o pongi mai na ia mato fa na po le lava ba ai fa na o lota uso o lota tuangane o ta au tafa o lota tua oi ia mato alo lofa le atu ai awa ina te wai loto a talo ele mafai ona talo ma se loto fai ngata lenga o le atua mamana le ata talo ia ba mangalo lo ngutu tu lo mangalo lo ngutu ta ma te fia talo atu sa ia lava mena ti ngai ile neipa le po ai lava ta ma ai au mai te talo o le ala afa ale le atu lo loto ta ma me afa pena ta ma pe o le va o le tasi le atua tupu ai masala la wai lo le leita ma e kalesia o lo tau mafai to tonu la to fono tatalo i la to wana pongi fa manuia ta ma fa fitai ma to ia i lo o kerisiano le fa pea le pepe se atu le tio ma o ia i lo mai le ia fitau ia tu ala la tu le tau tala fitau i male tangata le va ai mai ta ma oka e le fa ngofie le tu wai ma to ti tatalo ai atu ai la o fiole tama ona ia isi le iloa a o le tatalo le fia fai le taimi le nei o le tatalo mo misiona Pacific to Nation Pacifica mo le lalo langi tu atu ia lui po di fasio mai uma o lo ia ile nei fa la potopotonga tamai le fai ngofie e mana o mia resources glory to God amen resource o le tangata sanga o le tangata ina ia si ilona lima o au le la walu ia o le fatu peina ia o atu nu o e kalesia o uma ona fatu ina inu uma mau ma tu te talo tu li lo ina tiri le atua i te talo kalesia uma isa i New Zealand nei le atu ai
te talo ia manuia fonotanga ia manuia le tala nuaina o polo kalame o le au ia ia tua e fai lava mea na feta la Yesu ia uto o e fai nu uma maso tama alo fangia le atua e pa ia tu fa aloto te tele fa atula i mai ni toa i nei vai tau le atua to e kopi imbe mai Paulo imitate me as I imitate Christ. Tangata na lato amataia. Ma amataina mai misiona ia fa apea ona yaile angangale na ia mato kei o ila to no atu tama mato angangale na ne ia utango wa mato tatalo a ole anganga tama ia avatu ola wo fio te fa alau teleina le na una watu le tangata fa afetai tama fa afetai lo lofa fa afetai mo mea uma fa afetai ola wo fio ma to te o atu ia ile suafa o ke riso amen ma amen oh hallelujah ya o te fia te talo ina te talo mo e o loto momomo o wai tali tonu ina po le a fo ia le tele o ngā luenga fe au fale ngā luenga o atonu a inga e ale loto momomo ele ngata le loto momomo ona o e wa a mia le atua ai tele a mia e mawhati ai aleluia fai maile mata i o ono fai upo e tolu fa ole nei aua te o te popole i le aso a tae au aua e popole le aso a tae au i ana lava mea e tatau i le aso lona lava le anga aleluia fai mai e tasi le atua o le tama fo i lea o tangata umalava o le pule i mea umalava o lo o tonu fo i a te o to uma o aileia o oe maa uma i tā to uma fai mai o lo o iai i to tonu ia i tā to uma aleluia a ole mo le peteru fai upo e lima mata upo e lima fai upo e fitu fai mai ia tu ina atu ia te ia mea to te popole ai awa o lo o manatu mai o ia te o to ai foi me popole ai ma to is time wata to langona ina le me ta wal popole aleluia tele to inga me ta to te popole ai ia ai fai mai fai tauri tu se pa ia mata talo ia so uma ia aleluia ole le na le tato ole tato watua fai mai fai ino le lalo langi ia te oto ia oto iloa ua mua ona ino mai ia tau ole ino ia te oto fai oni tangata o le lalo langi oto po ua alofa mai le lalo langi i ona tangata aeleni tangata o le lalo langi oto ua o filifilia oto mai i le lalo langi amu ia tato amu ia oto amu ia ilato ua filifilia mai ele atua mai i le lalo langi o le melea e ino ai le lalo langi ia te oto awe te popole awe te amana ia nisi tuman yanga e fai mai e tangata ia te oe awa e tupo e leita ia mai ia oto mana tua le upu na o fai atua ia te oto ele sili le au na ilona ali a fai na fasa wa ila to ia te au e fasa wa fo ia te oto a fai na tausia e ila to la upu e tausia fo ia ila to a oto upu ai faia e ila to ia me uma ia te oto ona au lo ingoa awa e le iloa e ila to le na a wina mai au ole meta utia le e o mai ia ine yasu ole lava e ba tau mai atu no ifafo ona fe mai ele iloa lava e tangata le na a wina mai Yesu Keriso ale fai mai wa ole sau matautala atu ia te fai mai ole sau matautala atu ia te ilato po ua le anga sala ilato ole nei ele aise mea e alo ai ilato ia lato wanga sala awale tautala tato i upu le anga pe awale tautala i upu fetu e tautala i upu alofa
Whaataitai upolo o tautala nia Yesu. Alleluia. O le ino ia te ua ino foi o ia le tama. Le lawhai mai, awa tau te popole pe a ino mai tangata ia te auto. Alleluia. Praise God. O le leile o le tātou utua. Le suafa manu malo Yesu ke riso. Le tuai. E mana tuai. Lava e o lo o maulungo le awala. O lo o fola solo la tau moenga. I lungo le awala. I o e tawhatafa o fale o loa. O rest home. Tu ina atu fo ia te oe wha mole. To a tele ma tua wha no o lo iai. Wa lewa na no fo ia le asia e o la tau wha anau. Tu ina atu fo ia fo mai maali i. Fo mai tamai tai maali i fo mai to tonu. O nei ngā luenga ina ia iai le alofa i ele wha unga mana la ufio. E la tu te ngā lue ina ai le fesoa soani. Mo o tangata lo mātou watua. Ai mai se lava o nei tangata. Mātutua to a tele i lātou esele loto mawhatia. Ailo mātou watua. Mātou te tui nā atu i lātou la mātou te talo. E le nei afi. Le atua e ule pule e ule mana. E le popo o foio a au. E te apane te apatu mawhatu lai mai a te i lātou mai mawhatianga ese. Te talo mo whai le lele uma le atua le nei foi po. Ia inisi o whapena o na maua. Le wha oloanga mai a te oe. Alleluia. Ia e te talo foi. E to tele foi nisi. O lo mana o mia le wha oloanga. Ai mana o mia ni a lato pepe. Ai pe tai mo whaingata. Ai e te me whaingata i lau fio. Talo atu ina ia anga le ia i lato na. O lo o whapena na tu mai o lato loto. Tu wato o lato nganga e mana na au ia maua lau whamanianga. Ia maua ni a lātou whānau, lo mātou watua. Ia vi, ia lava Iova. Vi ia o Yesu ke riso, vi ia le ngangapa, ia le atua. E ta talo ina lau whamanianga, ia sau ma le nei ala leo. Le ala leo le radio Samoa le atua. Ia tupu ma ia ola ma ia sala lau. Sala lau atu. I le lalo langi lau tala le lei o lo o whapena e leo i matu. Le na o i matu o tala ina. O lo o iai nei susunga i whawhia inga. O lo o la tau launga ina le upu i to tonu o le nei ala leo. Ia i lau whao unga whamanuia ia i lato uma. Pei o le whawhia inga a poni whasio. Mai foi stama le disi. Alleluia. Ia vi ia lava la o fio le tua o lo e si la fia uma. Lava o la to ingoa. Fa manuia le tua le nei no fuanga o lo tu ai le nei maota o lo mato o mai. E mato te tau ai le pa ia ma le mamalu o lo suafa. Vi ia o te male alo male nganga sa. Ona o Yesu. Amen. Sau o lau tatalo tasi amo le lalolangi a ta mama tu te tatalo atu mo le lalolangi ma le vevesi le atu ai the Middle East ma mea o lo ma tu te le o whaalongo ina ma tu te le o iai na o tala e au mai ta ma le atu ai a wina atu ma tu tatalo pa i atu pa i ane le atu a o le ale tatalo mo Israelu ia tu e fo i lava ia te oe le atu a wai pele ia te oe i lau o fio lo nuu le atu ai a lo fangia o le vātau ma lo o iai ta ma oka o le polo kiki ma mea o lo o iai Amerika ma atunu umata ma Ukraine ma lo mate o va ai atu pe oka e se whainga tāta mai mātou te tu atu. Ioe, ele se me mātou te ma whaina o le mātou si i atu le vātau le atu ai pa i atu pa i ane le atua. Ia o i le anganga o le tangata. Pa wale na o le tatalo. Whaatala le ina le anganga o le tangata le atua. Ia iai le matau i lau wafio. Ia i loa i ai le atua. E iai le atua so i fua le atua e. Ia wha pea ioe o wha au ngāia. Misionare uma mai e uma o lo i atunu uma mau. I le tala i ina o lau tala le leita mā. E o toto ina fatu ta mā mātou te tatalo le atua.
na o la wofio lava le atua tu watu te fa au penga ina le atua i le suafa o ke riso o le atua amene ma amene. Hallelujah. Sorry, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Well, po tātou o mai malo Samoa ia le nana tō whaafafonga mai malo whaafitai moe na wala au mai malo lava whaafitai lava mātha male vaenga malo le tatalo ia o mai isi ui o le tātou polo kalame ia o salo me mito moe le nei. O tarasanga se yuli puletiu a toto whaia soifua Samoa. Mata iwa tuloto le au mispati faso soifua Samoa.
ole si fonga mantongo fio le tamaita ia fua fiva mose ia male pesele na piona fa fonga mai ele tato tinu le nei vaanga ole afiafi ia male tato por kalambe fa matafi toi foi ia le tautua ia naitina male tato por kalambe piona ele fon tatalo ole nei foi polo na so fraile ia vi ele lofa maranga le leo le tua ile ola malmano se fa pena na maua ia wale fa tau le tanto por kalame pe ona yai ile nei foi vanga le fiafi malita u tele ia ole maua lo wa vanue te vala au mai ai mo le tanto por kalame o le talo mo oe ia pe ona yai ia le tautua na tina salome mitro moe le ngata foilea ia tina ia talo sanga se yuli politiu atoa ia me se foi ia le tina ya mata iva tu loto misi pati ya pe oni ele tanto por kalambelina ya ole nei foi vanga le fiafi te foi mal tanto por kalambelina ile so froile ole vaiaso asau ya pui foi ma la via ile tu ole te tali wato 99 mota malawa mo foi se malo longa ole nei po e maise le ala fa ye tai au fi au mangaruenga pe ona masani ai le tu la mai to se fulu male ono midu to na tale ole tu la se fulu
mai saupu Te atua ai fia Lo alo fa valea Ua e tuyo totoga Sililo mativa ile tamao ainga Selilio ivanu Sasalama imoau Saole taeao Tafia saoloto Lesami loloto Seiva ganamai So saolotoga Ofea Nai vafifianga mo tātou taulunga tuai le tātou tautua le nei fiafi marsi ufongo se uso ia Dan Belite male mana mea ia Ivona ia manisi na fatungo le nei fiafi sina leo alofa tele atu Christina Januasa ia le ngata fo ilo le totelo nei tātou woma pa anga ropeta pele masina
ia alofa atu manuia foi malolonga o le nei a fiafi. Ia whamanuia mai le tua i le malolonga le tātua tinu whenga i foi le nei a fiafi a maisi au whai ungo le nei vai aso ia uli masao whi au mga luenga pe ona alo atu iei tātou nisi o wha moe moenga ia mo le whai ungo le nei vai aso whira i leo tātou i le aso ngafua i le alofa maleanga le leo le tua manuia tele nei po sau si whanua seu seu wha soi foi ia. Radio Samoa, tasili mai